пултараҫҫӗ. Юрататпӑр. Калаҫатпӑр. Сӑвӑсем шӑрҫаланма пуҫлайман-ха. Хӑнӑхаса пыратпӑр-ха. Аха. Ҫапла пултӑр. Ҫавӑн пек пултӑр, шансах тӑратпӑр. Ырӑ кун пултӑр. Чӑваш халӑх йӑли-йӗркипе иртмесӗр ҫав йӑла-йӗркене пӑхӑнса пурӑнса пирӗн чӑваш ҫыннисем яланах килекен хӑнана питӗ тарават пулнӑ, ҫӑкӑр-тӑварпа кӗтсе илнӗ. Ҫавӑнпа тутанса пӑхсамӑр чӑваш ҫӑкӑрне. Чӑваш чӗлхи учителӗпе Надежда Валерьяновна. Аха, тӑчтан шӑрши ачасенче ҫеҫ киле пуҫланӑ. Атьӑр, тутанса пӑхӑр пурте. Тутанӑр пурте. Паллах ӗнтӗ пурте. Чӗлхесем мӗнле хитре-ха. Хӑвӑр ҫӗлене шкул тӳлесе Хамӑр та ҫӗлене тупнӑ та пӗтӗм ҫӗртрен шыракан тупать тет. Питӗ тӑрӑшса пӗтерчӗҫ пирӗн. Ячӗпе костюмӗпе пирӗн ашшӗ-амӑшӗ ӳкерсе панӑ. Кам панӑ ӗнтӗ, ҫавӑнта ҫакнӑ ыттисем парайман. Вот. Тӗрлӗрен кунта пирӗн. Сами мӗнне пирӗн, вон ачаллӑ ҫемье. Вон ачаллӑ. Ашшӗ, амӑшӗ, ик ача. Ӗнтӗ Егор, ватӑ мар, ватӑ мар. Ҫимӗҫсемпе пӗҫерчӗ-ха Марине Эдуардовна. Эп уна пӗр та искать. Ҫапла. Ырӑ кун пултӑр. Кам-ха, кам-ха ҫак халӑха пӗлмест? Вӑл 100 000 сӑмахпа пуплет, 100 000 кӗвӗ-ҫемӗ кӗвӗлет, 100 000 тӗрӗ вӑл тӗрлет. Ырӑ кун пултӑр, хисеплӗ вӗрентекенсем, вӗренекенсем. Паян пирӗн чӑннипех те пысӑк уяв. Паян чӑваш чӗлхи кунӗ. Ака уйӑхӗн 25-мӗшӗнче эпир кашни ҫул тӑван чӗлхе кунне уявлатпӑр. Тата пирӗн тепӗр уяв, пирӗн ентешӗмӗр Татьяна Тимакова-Вознесенская ҫу уйӑхӗн 17-мӗшӗнче тӑхӑрвунӑ ҫул тултарать. Ҫав тӗллевпе пуҫтарӑнтӑмӑр та эпир сирӗнпе ҫак илемлӗ, ҫутӑ, таса пӳлӗме. Халӗ тархасшӑн пирӗн парсамӑр, пирӗн патне килнӗ хӑнасене, пирӗн патне паян Шупашкарта, Вӑрмарта тата Татьяна Немалкова ҫуралнӑ ялӗнчен хӑнасем килсе ҫитрӗҫ. Пирӗн парсамӑр вӗсемпе паллаштарма. Михаил Николаевич Юхма, прозаик, драматург, куҫаруҫӑ, публицист, обществӑлла деятель, СССР Писательсен союзӗн пайташӗ, Писательсен союзӗн правленийӗн пуҫлӑхӗ, пин те 966 ҫултанпа профессиллӗ писатель. Вӑл 300 яхӑн кӗнеке ҫырса халӑх патне ҫитернӗ. Чылай кӗнекене ют ҫӗршыв тата Раҫҫей халӑхӗсен чӗлхисем ҫине куҫарнӑ. Пархатарлӑ нумай ӗҫленӗшӗн тӗрлӗ наградӑсемпе хисеп ячӗсене тивӗҫнӗ. 1993 ҫултанпа Чӑваш халӑх писателӗ. Дмитриева Лариса Семеновна, Чӑваш писателӗсен союзӗн секретарӗ. Людмила Анатольевна. Кавказсенчи Кӑлкан ушкӑнӗ. Ертсе пыраканӗ Казанова Людмила Ивановна. Иванова Лидия Матвеевна. Петров Петр Николаевич, Петрова Римма Геннадьевна, Петрова Надежда Михайловна, Николаев Петр Николаевич. Пинерти культура ҫурчӗн ӗҫченӗсем Васильева Любовь Васильевна, Ефремова Елена Аркадьевна, Петрова Надежда Васильевна. Вознесенская хӗрсем. Яковлева Галина Васильевна. Лариса Васильевна. Тимакова Людмила Васильевна. Тимаковсен ҫывӑх чи ҫывӑх тӑванӗсем. Родионов Иван Иванович Вӑтакас хӗрӗ сӑвӑ авторӗ патне ҫитерет. Сӑмах илет Венер шкулӗн директорӗ Борецкий Герман Станиславович. Хисеплӗ тӑвансем, туссем, шкул ачисем, учительсем, хисеплӗ Михаил Николаевич, пирӗн хушӑра пурне каласа хӑвармарӗҫ, пирӗн Военкин Николай Григорьевич, вӑл пулать Федотов иккӗмӗш ступеньте, двоюродный пулать, депутат Государственного совета Чӑваш Республики пулнӑ, пиллӗкмӗш созывра Николай Григорьевич. Вӑл ҫак Николай Григорьевич тӑрӑшнипе пирӗн ҫакӑн пек лайӑх шкул пулса ларнӑ ҫав вӑхӑтра. Ҫапла та кам минчен тав сӑмах каласшӑн, савӑш коллективӗнчен, ашшӗ-амӑшӗнчен, Николай Григорьевич тавтапуҫ, сире ҫавӑн пек пӗрле ӗҫлесе ҫакӑн пек шкул тума пултарнӑ эпир. Хӑвӑрах пӗлетӗр. Хӑвӑрах пӗлетӗр. Ҫак шкулта эпир 11-мӗш сезон вӗренетпӗр ҫакӑнта. Кӑҫал те вӗренмелли нумай юлмарӗ. Эпӗ Нигуевта ҫук, тӑхӑр классен тӗп экзамен тытмалла, шкула ҫак пӗрлесе пӗтермелле. Кӗскен калас пулсан, сам шкул пирки. Паянхи куна илсен Пинер шкулӗнче сакӑр икӗ ача вӗренет. Шкул ҫумӗнче пирӗн садик пур. Садикре тӗрлӗ-тӗрлӗ возрастла ачасем, вӑй ҫичӗ ача. Ачасен шучӗ Тутар-Патӑр каласан пӗтӗм тепре чакса пырать. Кӑҫалхи ҫул пирӗн Тохамскарта пилӗк ача вӗренсе пулсан, пӗрремӗш класа килет виҫ ача. Килмелле пиллӗкчӗ, пӗр каҫ каяҫ. Вӑрмар центр вӗренме. Ҫавна пула ача шучӗ ытларах чакса пырать. Ӗҫлетпӗр Пинер шкулӗнче вӑй-ҫичӗ учитель, вӑй-ҫичӗ учитель. Ҫав учителӗн хушшинче ултӑ учитель аслӑ категорин учительсем. Пур ҫамрӑк учительсем, заслуженный учитель Чувашской Республики, учитель математики пирӗн, заслуженный учитель, заслуженный работник Чувашской Республики. Пур ҫав пекех Раҫҫей грамотнисем ир учителӗ панӑ. Ҫавӑнпа та пултаруллӑ пек шкул коллективӗ ӗҫлеме пултарать. Паянхи куна пирӗн результатсем аван темелле. Тӗрлӗ-тӗрлӗ мероприятисем хутшӑнатпӑр. Олимпиадӑсенче ҫӗнтеретпӗр. Районта, республикӑра ҫак юлашки вӑхӑтра ҫуллӑха каякансем. Ҫавӑн пекех шкулта пирӗн пограничниксен класне уҫнӑ эпир ултӑ ҫул каялла. Вӗсемпе эпир тӗрлӗ-тӗрлӗ мероприятисене хутшӑнатпӑр. Хамӑр патӗнче республика шайӗнче уже икӗ хут ирттертӗмӗр ҫавӑн пек пограничниксем хушшинче. Малти вырӑнсене йышӑнаҫҫӗ. Кӑҫалхи ҫул иккӗмӗш вырӑна тухрӑмӑр эпир хамӑр шкул ачисемпе. И малалла та ӗҫлетпӗр. Тӗрӗс воспитани парас тесе. Хӑвӑрах пӗлетӗр, хальхи вӑхӑтра вӑрҫӑ пырать. Ҫавӑнпа та ачасем пирӗн пӗлсе ӳсмелле, хамӑр ҫӗршыва сыхлама пӗлмелле вӑхӑт ҫитсен. Ҫавӑнпа та тепӗр шкул пирки илес пулсан, паян пуҫтарӑннӑ Татьянапа пирки тесе Татьянапа Тимакова вӑтакассӑн, писательница, пурӑннӑ пулсан тӑхӑрмӗш ҫул пултаратчӗ. Ман анне вӗсем юлташ пулнӑ анне тоже вӑтакас ярӗнчен тунта пурнӑҫра пурӑнса кайнӑ. Вӗсем Татьянапа ҫав пек шкул пирки те, пограничниксем пирки те ҫырнӑ вӑл пирӗншӗн. Ҫавӑнпа та эпир лайӑх енчен астӑвӑнатпӑр, асилетпӗр. Унӑн паян ячӗпе пуҫтарӑннӑ. Татьянапа пире пулӑшса пытӑр. Ачисене, шкул ачисене ҫакӑн пек лайӑх ӗҫлесе пурӑнма. Пурне те тав сӑмах каласшӑн. Ҫавӑн пекех кунта Роза асӑнма Республика Роза Германовна паян пирӗнпе панчӗ. Роза Германовна ҫак 40 ҫул ытла шкулта ӗҫленӗ. Иккӗшӗнчен конкурс ҫулӗ Пинер шкулӗнче шкул директорӗ пулса ӗҫленӗ. Ҫавӑнпа та пурне сывлӑх пултӑр, ӑнӑҫу. Малалла мероприятине ирттеретпӗр. Паллах, ман ҫакӑн пек кӗскен. Музейпе кайран паллашатпӑр. Пирӗн шкулта музей пур. Ҫак Аслӑ Ҫӗнтерӳ 75 ҫул ҫитнӗ халалласа тӗрленӗ музей. Вара ун пирки кайран ӑнлантарса паратпӑр. Музей иккӗмӗш вырӑнта эпир йышӑннӑ республикӑра. Ну, пӗтӗмпе пуратпӑр. Кунта каналӗпе ҫитмен. Алпатта ҫитмен сутӑнмасть. Ҫавӑнпа та тавтапуҫ сире пирӗн пата килнӗшӗн. Ҫакӑн пекех пирӗн патне хӑнара паян Чӑваш Республикин тата Раҫҫей Федерацийӗн тава тивӗҫлӗ ял хуҫалӑх ӗҫченӗ Ванеркин Николай Григорьевич. Халӗ эпир чӑваш чӗлхи кунне халалланӑ сӑвӑсемпе ачасене ачасене паллаштарма ыйтатпӑр. Ачасене сӑмах паратпӑр. Паян аттен ҫывӑххи хушшинче пӗтӗм чӑваш чӑвашӑн ирттернӗ уявлать. Эпир 1993 ҫултан пуҫласа кашни ҫул Чӑваш наци кунне палӑртатпӑр. Ӑна ахальтен мар ака уйӑхӗн 23-мӗшӗнче ирттерме палӑртнӑ. Ҫак кун чӑваш ҫынлӑхне йӗркеленӗ Иван Яковлевич Яковлев ҫуралнӑ. Иван Яковлевич Яковлев Турӑ пулнӑ, улӑхалӑш ун чух, кӗнеке нумай вуланӑ, пурнӑҫ терӗ май ун чух. Камлӑ Иван Яковлевич Яковлев Чӑваш халӑхне ҫутта кӑлараканӗ, чӑваш ачисем валли шкул уҫнӑ, чӑваш алфавитне никӗслекенӗ. Аслӑ вӗрентекен, Чӗмпӗр шкулне уҫаканӗ. Чӑваш чӗлхи пуян илем, янӑравлӑ та ҫепӗҫ, паха та асамлӑ. Вӑл чӑваш юрри пек янӑравлӑ кӗрлет. Унпа чуна ачашлама, ямӑтма, ҫӗклеме, тӳрленме, хавхалантарма пулать. Чӑваш чӗлхе, эс ман тӑван чӗлхем, ялан чунра ҫунса тӑран хӗлхем. Миҫе поэт ҫырман пуль сан ҫинчен, эс чӑннипех черчен чечек. Пурнӑҫра тӗрӗннӗ, тӑван чӗлхе те пӗлнӗ. Ӑна упрасси пирӗн тивӗҫ. Иван Яковлевич Яковлев пуласлӑх ҫыннисене тӑван чӗлхене упрама тӳлесе хӑварнӑ. Ҫапла ҫеҫ чӑваш чӗлхи ыттисенчен кая пулнӑ тенӗ вӑл. Петӗр Хусанкай эп чӑваш ачи савать, хамӑрӑн чӑваш ҫӗрне вӑл кипкетӗ ман сӑпкатӑ, ӑна манма пемене хумханать-и аслӑ Атӑл, каш-кашлать-и вӑрман, савнӑ ҫерем шывӑм, ман вӑл сас парать-мӗн авалтан. Эп чӑваш ачи саватӑп, Ӗмӗрхи Шупашкара халь вӑл ҫулӗ те пахалӑх, те памасть Шупашкара. Шупашкар манӑн шанчӑк, ҫутӑ ӗмӗт часлӑх ҫут. Вырӑнче тухсан аванччӗ, аслӑ пулӗччӗ ман ҫут. Эп чӑваш ачи саватӑп. Чӗвӗл-чӗвӗл чӗлхене юрататӑп, юрласӑпа купӑса та кӗсрене юрататӑп, вуламашкӑн чӑвашла та вырӑсла. Ик чӗлхе вӑл ик кӑсманлӑ, Якулашӑн ик ӑслах. Маттур. Чи юратнӑ чӗлхе, чӑваш чӗлхи. Эпир чӑваш чӗлхипе чӑвашла калаҫса пурӑнатпӑр. Кашни халӑхӑн ашшӗ-амӑш чӗлхи, юрри-ташши, йӑли-йӗрки Юмах халапӗ хаклӑ. Чӑвашра вӑрман та чӑвашла ташлать, шӑпчӑк та юрлать кунта ак чӑвашла. Сассем пин халӑх чӗлхеллӗ хушшинче янӑрать сӑпайлӑн, уҫҫӑн чӑвашла. Тӑван чӗлхене, тӑван ҫӗршывӑн сенкер пӗлӗчӗ, ӑшӑ сывлӑшӗ, Атӑлӑн хӗрри, унӑн ытарайми юманлӑхӗпе шӗшки. Пурнӑҫра ӑру ҫыннӑ иртет. Вӑл ӑру тӗнчене сывлӑшать, тӗппи ҫуралать. Вӗсен пурин те ӑс-пуҫ туянӑҫӗ черетпе тӑрӑнса юлать. Тӑван халӑхра ӗмӗрне те пулман, ӑсра та, ӑшра та пултӑр ялан. Иван Яковлевич ячӗ чӑваш халӑхӗшӗн яланах хисеплӗ те чыслӑ. Унӑн чапӗ чӑваш хушшинче паянхи кун та иксӗлмест. Чӑн-чӑн паттӑр улӑп пулнӑ Иван Яковлев чӑваш. Халӑха вӑл ҫутта тухнӑ, унӑн ҫирӗп те вӑш-ваш. Чӗлхе урлӑ ҫынпа ҫын кӑна мар, халӑх пахалӑх та пӗр-пӗринпе хутшӑнать, пӗр-пӗринпе вӗренет. Чӗлхере халӑхӑн иртнӗ кун-ҫулӗ те, ӗмӗчӗ-шанчӑкӗ те, ӗҫ-хӗлӗ те пӗтӗмпе тӗкӗнсе юлать. Чӑвашсем, сире телей сунатӑп. Ан сивӗнӗр тӑван чӗлхемӗртен. Мансан, чӗлхесӗр янавар юлатпӑр, чӗлхе пулсан, пӗтместпӗр ӗмӗрте. Чӑваш ҫӗрне килсе курсамӑр, чечеклӗ ҫутӑ чӑн-чӑн хӗвел пек тапӑр, туса вӑрларӗ куҫне. Ай-яй-яй, ай-яй-яй, туса вӑрларӗ куҫне. Ай-яй-яй, ай-яй-яй, туса вӑрларӗ куҫне. Чӑваш ҫӗрне килсе курсамӑр, ҫулла хӗвеллӗ кунсенче. Юлташ кӑмӑла савӑр, ытарӗ ытармисенче. Ай-яй-яй, ай-яй-яй, туса ытармисенче. Ай-яй-яй, ай-яй-яй, туса ытармисенче. Чӑваш ҫӗрне килсе курсамӑр, сӗвек пулӑ кӗркунне. Вӗсем ӳстернӗ хамӑр йӑласене куҫи анне. Ай-яй-яй, ай-яй-яй, йӑласене куҫи анне. Ай-яй-яй, ай-яй-яй, йӑласене куҫи анне. Чӑваш ҫӗрне килсе курсамӑр, шап-шурӑ хӗл уявӗнче. Пуҫне таятӑр мар пулатӑр, кӑна пӗрле умӗнче. Ай-яй-яй, ай-яй-яй, кӑна пӗрле умӗнче. Ай-яй-яй, ай-яй-яй, кӑна пӗрле умӗнче. Пирӗн тӑрӑхран тухнӑ сӑмах ӑстисем. Иван Павлович Павлов Пинер, Аркадий Петрович Казанов, Василий Григорьевич Григорьев Ландыш, Василий Александрович Синицын Козыря Ваҫлеев, Татьяна Федотовна Вознесенская Немакова. Кӑҫал ҫу уйӑхӗн вунҫиччӗмӗшӗнче Татьяна Нимакова 90 ҫул тултарать. Ҫак 90 ҫул тултарнӑ тӗлне пирӗн шкулти ачасем сӑвӑсем пӑхмасӑр вӗренчӗҫ, ӳкерчӗксем турӗҫ. Халӗ вара кӗҫӗн класри ачасене сӑмах паратпӑр. Кайрӑм эп Шупашкара, паллашма теп хулапа. Ҫулӗ вырта ҫырма пек, машин чупать кӑкӑ пек. Пӑхрӑм, ой, пырса тӑтӑм ҫул хӗрне, каҫас терӗм леш енне. Пӑхрӑм светофор ҫине, вӑл хӗсет хӗвне куҫне. Тӑхта, тусӑм, ан васка, ҫийӗн эс кунта пуҫна. Акӑ хӗсрӗ симӗс куҫ, шурӑ эс ярса пус. Вӑрман тӗсӗсем юптару. Уйӑх шуса тухрӗ, ҫӑлтӑрсем ҫутах. Упа ҫывӑрмарӗ, ҫӳрет вӑрмантах. Куҫ хыврӗ, сӑнарӗ, ҫурри чӑрӑша. Тепрен касас терӗ ҫӗнӗ ҫул тума. Йӗри-тавра пӑхрӗ симӗс чӑрӑша. Унта тӑхта, терӗ, ан васка касма. Илсе килем терӗ, пыл чӗрессине, чӗнес пулӗ терӗ, чей тилине. Пуянӗ те юлмӗ, пулӗ пирӗнпе, пакша ертсе килӗ сарӑ мӑйӑрне. Кашкӑр кашаманӗ хыҫҫӑн ҫӳнипе часах ларса килӗ ҫӗн чул мучине. Юрпике вырнаҫҫӗ Хӗл Мучи ҫумне, чӗлпе вӗлкӗштерчӗ вӑрӑм чӗпетне. Юрларӗҫ, ташларӗҫ, савӑнчӗҫ ирччен, чӑрӑш тавра утрӗҫ, саланчӗҫ ирччен. Ешӗл чӑрӑш юлчӗ ҫапла сыхланса, пурте туслӑ пулса упрас вӑрмана. Кам пуласшӑн? Суха пӑхать кулянса, вӗҫнӗ хӑйӑлне тытса. Ага, ман кам пулмалла, ман мӗнле пурӑнмалла? Професси сахал мар, суяма та ҫӑмӑл мар. Агроном пулас килет, уйра хӗвел пӗҫертет. Шофер пулма та пулать, тарӑн ҫырма хӑратать, тен, тракторист пулмалла. Ай-ай, хура тумтир ҫумалла. Фермер та пулас килет, вӑкӑр сиксе пӗтӗрет. Ара, ман кам пулмалла, ман мӗнле пурӑнмалла? Аннен пенси укҫипе саппаспа пурӑнмалла. Атай, кӑкӑрӗ ҫывӑхне килес пулсан ҫапӑҫать, хӑть чӗпчӗ юн пулать. Кукареку саратан, кукӑр хӳре, ҫул пуҫ монетӑса кӑшкӑрать, хушӑсене вӑратать, тухӑр тулӑ, сахӑр тет, пире сасӑ шутлать. Хурӑн шуршисене тӑкрӗ, кайрӗ ӑшӑ ҫул иртсе, велосипед тунсӑхларӗ, Валентин сана кӗтсе, шерпетне халь тыткӑнларӗ. Ылтӑн тӗслӗ кӗркунне ачасем шкула ҫӳреҫҫӗ, пӗлӳ илес тӗллевпе. Кукамайӑн ан кулян, килейменшӗн ан кӳрен, халь шкула ман каймалла, кӗнеке вуламалла, тесе ҫырчӗ ҫуррине Валентин хут ҫине. Кӗрсе ячӗ вӑл ӑна ҫула май почтӑна. Асанне ирех тӑрать, шурӑ тутӑрне ҫыхать, тур кӗтессине тӑрать, ырӑ кӗлӗсем вулать. Тутлӑ апат пӗҫерет, сӗтел хушшине чӗнет, ялан шкула ӑсатать, ырӑ ҫын пулма хистет. Акӑш евӗр шуса тухрӗҫ Шупашкарӑн пикисем, харӑс тӑрса пӗрле юрлӗҫ тӗрлӗ ҫӗртрен килнисем. Янӑравлӑ уҫӑ сасӑ шӑрӑнаҫҫӗ юррисем, чӗрере тӑраҫ хаваслӑ тӗрлӗ ташӑ кӗвӗсем. Ӳссе ҫитӗнчӗ хуламӑр, сӑмахпа виҫмелле мар, халӗ санпа савӑнатпӑр, пирӗн капӑр Шупашкар. Зарифра ҫӗкленсе ларнӑ аннен палӑкӗ курӑнать. Вӑл пурне те ҫупарлан, тӑван хулапа сӑвӑнать. Эс пире ҫунат паратӑн, ӗҫлемешкӗн пит вӑр-вар. Ӑс-хакӑл унтах тупатӑн, пирӗн капӑр Шупашкар. Шутник. Шутник килӗ те кулса, чее куҫне вылятса, тухрӗҫ ачасем чупса. Эй, шутник хыпар суйса, тарӑн пултӑрччӗ суйса, сепре-хӗпре хараса, хӑмпӑ евӗр курӑнса, Жигули выртать шывра. Кӗпер ҫинчен Кӗпер ҫинчен апӑша чӑмнӑ пуҫ хӗрлӗ шыва ача-пӑча шӑпласа чупса кайрӗ малалла. Аран юлчӗ пӑрӑнса, шутник чӗлӗм паскаса ҫитрӗҫ кӗпер ҫывӑхне. Ним те ҫук-ха хальхинче. Хӗвел тӗрӗ тӗрлесе вылять тӑрӑ шыв ҫинче. Шутник суйнине сиссе чӑмрӗҫ ачасем шыва. Ура тупӗнтепесем анчах юлчӗҫ курӑнса. Чӑмса ҫитрӗҫ леш ҫине. Ак пӑхаҫ кӗпер ҫине, шутник тӑрать йӑл кулса, ачасем ҫине пӑхса. Сывсем юхса типрӗҫ, иртрӗ ҫуркунне, курӑксем ешерчӗҫ, симӗс тӗспеле. Чи малтан ҫуралчӗ чулпан васкаса, сарӑ кӗленчеҫке хитре тумпала. Чӑваша, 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 чунне ӗҫсе яр. Паянхи кун Николай Иванов Пархатара ас илес терӗмӗр, ун юррине те ас илсе юрлас терӗмӗр. Тӑван ен ятлӑ. Пирӗнтелле Сирвалин тепӗр юрӑ Асамат ушкӑн репертуарӗнчи Чӑваш Ен. Тӑван енре туссем юрлаҫҫӗ, чӑваш юррисене. Юрлаҫҫӗ те ай савӑнаҫҫӗ, Юрлаҫҫӗ те ай савӑнаҫҫӗ, вӗсем илемлӗ Ай сывӑ пултӑр эпӗ, эпӗ, чӑваш ҫынни ҫак ҫӗр ҫинче. Аталанса чӑваш чӗлхине упратӑр ятсенче. Ай сывӑ пултӑр эпӗ, эпӗ, чӑваш ҫынни ҫак ҫӗр ҫинче. Аталанса чӑваш чӗлхине упратӑр ятсенче. Тӑван енре туссем ташлаҫҫӗ, куллен чӑваш ташшисем. Ташлаҫҫӗ те ай савӑнаҫҫӗ, пӗрле чухне юлташсем. Ташлаҫҫӗ те ай савӑнаҫҫӗ, пӗрле чухне юлташсем. Ай сывӑ пултӑр эпӗ, репертуарӗнчен Асамат ятлӑ юрӑ. Юрлаканӗ Виктор Кириллов. Калаҫаҫҫӗ вӗсем чӑвашла, итлесе пыратӑп чунтан савӑнса. Шкулта вӗрентеҫҫӗ тӑван чӗлхене. Унтан пысӑк мул ҫуках темелле. Чиркӳре кӗлӗне ирттерет чӑвашла. Ҫакӑншӑн чӑнахах пысӑк тав тумалла. Чӑвашӑн малашлӑх ӳссех ҫӗкленет. Нимле хуйхӑ-суйхӑ ан пултӑрччӗ ҫеҫ. Усал вӑр-хурах, тискер террорист килсе ан тапӑнтӑрччӗ ҫеҫ. Чӑваш поэчӗсене калама. Поэтсем нихӑҫан та ҫухалмӗҫ, хӑварӗҫ вӗсенчен ӳкерсе. Ҫӗр ҫинче пурӑнан ҫынсем. Мӗншӗн тесен хӑвӑр ҫӗвӗкечӗҫ, кӗске пулчӗҫ вӗсен куҫӗсем. Виҫ поэт куҫ умне тухса тӑчӗҫ, Кӗҫтенкки, Михаилпа Митта. Куҫ уҫса сирӗн халӗ пӑхасчӗ чечекленнӗ чӑваш ҫӗршывне. Чечекленнӗ чӑваш ҫӗршывне. Татьяна Немакова Константин Васильевич Иванова халалланӑ. Пушкӑрт Слакпуҫ ялӗнче чӑваш хресчен ҫемйинче ӑслӑ, пуян йӑх-тӗпре паллӑ поэт ҫитӗннӗ. Чӗмпӗр чӑваш шкулӗнче хӑйӗн пурнӑҫне туптанӑ, чӑваш халӑх пухӑвне Яковлевпа хайланӑ. Авалхи халапсене халӑхсенчен пуҫтарнӑ, тӗшмӗш йӑла-йӗркене чӑваш тӗнне тӗпченӗ. Ҫӳлти Турӑ пилӗпе. Яковлев хистенипе вырӑсларан чӑвашла вӑл куҫарнӑ псалтире. Чӑваш чӗлхин илемне тӗрлӗ енлӗ кӑтартнӑ, Нарспипелле Сетнере поэмӑра сӑнланӑ. Чӑвашсен тӗп хулинче ун палӑкне хӑпартнӑ, Нарспипелле Сетнере сцена ҫине кӑларнӑ. Василий Алентей ҫуралнӑранпа 105 ҫул ҫитнӗ ятпа Вӑрмар районӗнче Кӗтеснерте ҫуралнӑ. Ҫитӗннӗ вӑл хресчен килӗшӗнче. Ача чухнех хаҫат-журнал юратнӑ, шутланӑ вӑл ҫырма ӗмӗтӗнче. Район хаҫатӗнче редактор пулнӑ, вӑрҫӑ нуши те айккине юлман. Ачасене тарӑн пӗлӳ пама тӑрӑшнӑ, ФЗОра вӑй хунӑ. Ывӑнман. Кӗнекесем нумайӑн шӑрҫаланнӑ, пичетленнӗ Тӑван Атӑл журналӗнче. Юратрӑм эп, хӗрсем, сире, тесе ҫыратчӗ, курӑксене тайса ҫил вӗрнине аса илсе. Ун кӑкӑрӗ ҫинче йӑлкӑшаҫҫӗ илме тивӗҫлӗ пулнӑ орденсем. Район хаҫатӗнче пичетленеҫҫӗ сума суса ирттернӗ конкурссем. Татьяна Немакова Ҫеҫпӗл ҫуралнӑранпа 125 ҫул ҫитнӗ ятпа чухӑн хресчен ҫемйинче ҫуралнӑ, Канашри Касакас ялӗнче. Халӗ ӑна Ҫеҫпӗл ятне панӑ, хисеплесе тӑван ялӗнче. Шӑхасан шкулӗнче ӑс-тӑн пухнӑ, учитель пулас ӗмӗчӗпе. Ҫеҫпӗл ятне Татьяна Немакова Трубина Марфине халалланӑ сӑвӑ. Куславкка районӗнче, Аслӑ Куснар ялӗнче, чухӑн хресчен ҫемйинче вӑл ҫуралнӑ Кӗршинче. Сакӑр ҫула ҫитсессӗн ашшӗ вилнӗ сарӑмсӑр. Шкул вӑхӑчӗ ҫитсессӗн вӑл вӗреннӗ пит харсӑр. Ялти шкула пӗтерсен Чӗмпӗр шкулне васканӑ, ӑс-тӑн пухса ҫитерсен ялти шкула таврӑннӑ. Ҫырав ӗҫне юратса тӗрлӗ хайлав хайланӑ, Мархва ӗҫне хакласа пысӑк чаппа кӑларнӑ. Татьяна Немакова Андриан Григорьевич Николаева халалланӑ сӑвӑ. Ку ҫул Андриан Григорьевич Николаев тӑхӑрӑн пиллӗк ҫул тултаратчӗ. Чӑваш ятне ҫӗкленӗ Андриян. Шуршӑл ялӗнче ҫитӗнчӗ пултаруллӑ Андриян икӗ хут вӗҫме пултарчӗ тӗнче уҫлӑх туртнӑран. Малтан тӑватӑ талӑк вӗҫнӗ, Восток виҫҫӗ караппа, кайран вунсакӑр талӑк вӗҫнӗ Союз тӑххӑр караппа. Тӗпчесе пӗлме тӑрӑшнӑ тӳпери пулӑмсене, сӑнаса пама тӑрӑшнӑ хӑйсем мӗн курнисене. Уйӑх ҫинчи хӗр сӑнарӗ тухрӗ унӑн куҫ умне. Татьяна Небакова Ҫурхи илем. Сарӑ хӗвелешӗн пӑхсан кӑмӑла уҫать, йӑлтӑр-ялтӑр ирхи сывлӑм типсе ҫухалать. Сарӑ кӗрентесси тюльпан ҫурчӗ ҫеҫкине, хитре тум тӑхӑннӑ тейӗн пӑхсан ун ҫине. Ҫемӗрт шурӑ тум тӑхӑнчӗ шупӑр витнӗ пек, вӗлтӗр-вӗлтӗр ун ҫеҫкийӗ ҫер ҫине ӳкет. Ака ӗҫӗсем вӗҫленчӗҫ, ҫурӑлчӗ сирень, пӑлансем ҫеҫкене ларчӗҫ. Ӗҫшӗн ан ӳркен, ытарма ҫук ман тавралӑх, ешӗл яланах, ҫут тӗнчери йышлӑ халӑх туслӑ пултӑрах. Аркадий Казанов Тӗнче хӗрри, тӗнче варри. Мӗскер-ши вӑл тӗнче хӗрри? Ача чухне мӗн чул калаҫнӑ, ӳссен те халь пӗлетпӗр-и, ӑҫта-ши, хӑш тӗлте вырнаҫнӑ? Хӗвел анать те ҫухалать, нивушлӗ ҫетрӗ тӗпсӗр какӑр, анчах илпе каллех тухать, ӗнерлӗхех ынатлӑ капӑр. Апла-тӑк пур тӗнче хӗрри. Ҫирӗплетме ҫитеймӗ ӑслӑх, таҫти-таҫти инҫетӗнчен йӗри-тавра капланнӑ уҫлӑх. Татьяна Федотовна Немакова ҫаврӑнутӑ ҫулта хамӑн ҫыракан Тӑван ҫӗршывӑм сӑвӑпа паллаштарасшӑн. Манни хитре ҫӗршывӑм умма тухса тӑрать. Юмах тӗнчи ку тейӗн, чуна хӑват парать. Саншӑн тӑван пӗрмай, пӗрмай пӑхать. Каласа пама пултарать. Тархасшӑн сцена ҫине Лариса Васильевна чӗнетпӗр. Ватӑна хисепе хывмалла. Ҫамрӑка ҫамрӑка анлӑ ҫул памалла. Ӗҫлемесен ҫыннӑн хисеп ҫук, ик аллӑма усса ларас ҫук, тетчӗ пӗрмаях Татьяна Нимакова. Ҫапла, вӑл шкул вӑхӑтӗнчех. сӑвӑ йӗркисем шӑрҫалама пикеннӗ. Малтанах вӗсем пит ытамлӑ пулмасан та ҫырма хӑнӑхас тенӗ пуль тесе шутлатпӑр. Ҫавӑнпа Вӑл калаҫу хӑйне икӗ-виҫӗ ҫултан астӑва пуҫланӑ ӗнтӗ тетчӗ. Тата Икӗ-виҫ ҫултанах астӑва пуҫланӑ тетчӗ. Пӑхмасӑр калама вара ӑна ашшӗ ирхи кӗлӗпе каҫхи кӗлӗне тата апат умӗнхи кӗлӗне виҫӗ-тӑватӑ ҫултах вӗрентнӗ тетчӗ. Ҫавна вӑл хӑй мӗн ӗмӗр тӑршшӗпех каласа пурӑннӑ. Ҫавӑнпа, наверное, тесе шутлатпӑр ӑна, Турри те пулӑшрӗ пулӗ тетпӗр, сӑвӑсем ҫырма. Пӗрремӗш кӗнекине вӑл сӑвӑ пуххисем ҫырса пынӑ май ачасем валли, ял-йыш валли парне пама, пичетлесе кӑларас-ха терӗ. Ҫапла вара пӗрремӗш кӗнеке Чун-чӗре туйӑмӗ ятпа тухрӗ. Ҫав кӗнекене пӑхса тухнӑ май Раҫҫей журналисчӗ, Раҫҫей журналистсен членӗ Роза Зоя Русланова ҫапла ҫырнӑ. Пурнӑҫӑн пурнӑҫӑн илемне, сӑнарне чӑваш чӗлхин Сӗтеклӗ чӗлхипе ҫырма тӑрӑшнӑ тесе. Ҫавна вара вӑл астуса юлса ӗнтӗ сӑвӑсем малалла шӑрҫала пуҫларӗ. Иккӗмӗш кӗнекине «Тӑван ялӑм чун ӑшши» ят пачӗ. Тӑван тавралӑха, тӑван ял-йыша юратнипе ҫырса кӑларас терӗ. Василий Цыфаркин ҫак кӗнекене Хӗрлӗ ялав хаҫатра тишкернӗ май ҫапла каларӗ. Татьяна Нимаковӑн пултарулӑхне Николай Шелепипе танлаштарма пулать тесе. Халӗ сцена ҫинче ачасем вуланӑ май чӑнахах та питӗ илемлӗ илтӗнеҫҫӗ, питӗ илемлӗ вуласа пачӗҫ ачасем. Виҫҫӗмӗш кӗнекине вара хӑй 85 ҫул валли хатӗрлесе ҫитерчӗ, Утӑм хыҫҫӑн утӑм ятлӑ пачӗ. Татьяна Нимакова хӑй чӑваш хӗрарӑмӗ пулнипе питӗ савӑнатчӗ. Ҫак утӑм хыҫҫӑн утӑм кӗнекере пысӑк пӗлтерӗшлӗ сӑввинче эп чӑваш хӗрарӑмӗ сӑвӑра ҫапла ҫырнӑ. Эп чӑваш хӗрарӑмӗ, 85-ре, ҫавӑнпах пуль ӗнтӗ хӗпӗртет чӗре тесе. Пиртен уйрӑлса карӗ, яланах асӑмра пулӗ. Тавтапуҫ. Парнене эп Турӑ, ман пӗтӗм ӗҫӗм саннӑ халӑха, шӑмӑшӑпа памарӗ мана Турӑ. Юрать пуль ку та, терӗ тӑлӑха. Ҫунат хушса тӳпене ҫӗклентӗм, эп ҫутрӑм ҫӑлтӑр чӑвашсем валли. Тӑван чӗлхе илемӗпе килентӗм, юрларӑм юрӑ тӑвансем валли. Чӑваш писателӗн союзӗн правлени пуҫлӑхне Михаил Николаевич Юхмана сӑмах паратпӑр. Хаклӑ ҫыннӑмӑрсем, ман сассине мар, сывлӑха тӑрса каласшӑн. Пирӗн ҫак ытарайми чаплӑ тӗлпулу икӗ пайран тӑрать. Пӗри вӑл Татьяна Нимакован ҫуралнӑ кунне чыслани, чӑнласа та Татьяна Нимакова талантлӑ пирӗн писательсем. Питӗ маттур, ӗҫчен. Эпир ӑна писательсем питӗ юрататтӑмӑрччӗ. Пирӗн Чӑваш Республики писательсен союзӗнче 147 писатель. Вӗсем пурте ӑна хисеплесе, юратса, чысласа пурӑнас тӑватӑп. 85 ҫул тултарни мӗнле чаплӑ уявларӑмӑр. Питӗ маттур. Унӑн вара тата унӑн маттур хӗрӗ тухса калаҫҫӗ амӑшӗ ҫинчен. Пирӗн пӗлтӗр ноябрь уйӑхӗнче писателӗн союзне тунӑранпа ҫӗршыв ҫитрӗ. Ҫав тӗле миҫе те вот ведь ҫавӑнта мӗнле писательсен пысӑк уявне чыслама ташӑ ушкӑнӗ пур-и тет, шутламан тет. Туса парап терӗ. Тӗлӗнмелле. Лариса, сирӗн мӗн пирки-ха вӑл? Тӗлӗнмелле Нимакова, Нимакова тӑхӑмӗнчи ташӑ ӑсти пире ташласа пире савӑнтарчӗ. Нам вара паян ҫакӑн пек Нимаковӑна асӑнса пӗтӗм Вӑрмар районӗ ҫыннисем чыслани мана питӗ савӑнтарать. Чӑнласа та писателе хисеплеме пӗлетӗрӗсӗр. Тепӗр пайӗ паянхи тӗл пулнӑ тепӗр пайӗ чӑваш чӗлхи не чыслани. Сире, тӑвансем, эпӗ ик пурнӑҫра пулнине каласа парасшӑн. Пинте тӑхӑрҫӗр сакӑр ҫултан пирӗн ҫӗршывра Совет Союзӗ пулнӑ перестройка текен тапхӑр пуҫланчӗ. Ҫавӑн чухне пире писательсене республика тулашӗнчи чӑвашсем патне тухса кайма ирӗк пулчӗ. Унччен ҫак вӑхӑтра республика республикин республика тулашӗнчи чӑвашсен ҫурри ытла пайӗ республика тулашӗнче пурӑнать. Республика тулашӗнчи ялсене Шупашкарта кӑларакан кӗнекесем ҫитме кайма пултараймастчӗҫ. Хаҫатсем, журналсем кайма пултараймастчӗҫ. Ҫавӑн пек йӗрке туса хунӑччӗ. Эпир вара ҫӗнӗ самана пуҫланнипе усӑ курса Писательсен союзӗ ҫумӗнче турӑмӑр туслӑх ушкӑнне. Аякри пирӗн икӗ ун чухне икӗ мӗнпур машина, пӗр машинӑпа аякри чӑвашсем патне кайса ҫӳреме тытӑнтӑмӑр. Пӗлетӗр, ҫавӑн чухне эпӗ мӗн курса тӗлӗнтӗм. Кам килӗнче пӗр пӗрре те пулин чӑваш кӗнеки пур, ҫав килте чӑваш чӗлхи упранать. Тӗлӗнсе каймалла. Эпир вара ҫавна курса аякри чӑвашсем патне автобус илсе кайма тытӑнтӑмӑр. Пӗр тулли автобус кӗнеке тиетпӗр. Ун ҫине кӗнеке кӗнеке сутакан пурӑннӑ организаци пур. Ҫав автобуспа илсе кайнӑ кӗнекесем икӗ тӗл пулӑва ҫитетчӗҫ. Халӑх тӗркӗшсе кӗнекесем илетчӗ. Ҫакна калас теп. Унтан вара паян эпир чӑваш чӗлхи кунне чыслатпӑр. Вот эсир шухӑшлӑр, хӑҫантанпа чыслама тытӑннӑ ҫак уява? Ҫавӑн чухне эпӗ хӑй вӑхӑтӗнче ӗнтӗ Иван Яковлевич Яковлев пурнӑҫӗ ҫинчен уйрӑм роман та ҫырнӑ. Унта вӑл роман манӑн Патриарх ятлӑ вырӑсла. Вырӑсла тухнӑ манӑн уже Шолохов премии панӑччӗ. Унтан маларах эпӗ тӑватӑ романран тӑракан тетралоги ҫырнӑ. Чӗмпӗрти чӑваш шкулӗ мӗнле пуҫланса кайни, унӑн мӗнле чаплӑ вӗренекенӗсем пулнӑ, пӗтӗмпе ҫырса кӑтартнӑ. Революци пулнӑ таран ҫавна ӗнтӗ Яковлев ҫуралса чӑвашсем мӗнле пурӑннӑ пӗтӗмпе. Ҫавна ҫырнипе ӗнтӗ эпӗ пӗлнӗ аякри чӑвашсем мӗнле, хӑш ялта мӗнле пурӑннине. Чӗмпӗр облаҫӗнче, Ульяновск облаҫӗнче Чӑвашкасси ятлӑ ял пурччӗ. Ҫав ялӑн историне питӗ лайӑх пӗлеттӗмччӗ. Мӗншӗн Чӑвашкасси тесе калаҫҫӗ-ха? Унӑн ӗлӗкхи ячӗ Ӗнтрӗк ятлӑ ял. Мӗншӗн Чӑвашкасси тесе калама тытӑннӑ? Вот мӗн ӗлӗкхи саманара вӑйпа тӗне кӗртнӗ вӑхӑтра халӑх ҫак ял ҫыннисем вӑйпа тӗне кӗртнине хирӗҫлесе ислам тӗнне йышӑнаҫҫӗ. Ислам тӗнне йышӑннисене тӑватӑ хушӑм тата налук тӳлемелле. Тутарсем кӑна пурӑнма пултарнӑ ислам тӗнӗпе. Вара ҫав налуксем тӳлес мар тесе хӑйсене тутар тесе ҫырӑнма тытӑнаҫҫӗ. Иван Яковлевич Яковлев ҫакна пӗлетчӗ. Ҫак яла пырсан хӑйпе пӗрле учитель илсе хӑй патӗнче вӗреннӗ мӗне вӗренекене ҫак ялти халӑхпа калаҫса ҫак ялта шкул тутарса хӑварать и учитель хӑварать. Вара ҫак ял ҫыннисем Иван Яковлевич Яковлев сӑмахӗсене итлесе шкул уҫӑлнипе савӑнса каялла чӑваш тухма чӑваш пулма тытӑнаҫҫӗ. Ҫавӑнпа ялне Чӑвашкасси тесе ят панӑ. Ҫак ялтан, ҫак ялӑн пӗтӗм историне пӗлнипе ӗнтӗ ватӑсемпе калаҫса пӗрремӗш хут пинте тӑхӑрҫӗр саккӑрмӗш ҫиччӗмӗш ҫулта эпир чӑваш чӗлхи уявӗ ирттертӗмӗр. Пӗрремӗш хут. Унтан вара тепӗр тӗслӗх. Саккӑрмӗш ҫиччӗмӗш ҫултан Чӗмпӗрти мӗнӗнче Яковлев ҫинчен пурте мӗн ҫӗклеме пурте калаҫма тытӑнчӗҫ. Яковлев ялне кайса кӗнекесем парнелес терӗмӗр. Ҫав тери икӗ хутлӑ ҫав тери лайӑх шкул, лайӑх тӗл пулу ӗнтӗ, халӑх пуҫтарнӑ, ял халӑхӗ те пуҫтарӑннӑ. Писатель килнӗ писатель аякра чӑваш пыни вӑл ҫав тери пысӑк событи пулнӑ. Хайхи Иван Яковлевич Яковлев ҫинчен каласа парать. Итлеҫҫӗ, тӗлӗнсе кайса итлеҫҫӗ. Манӑн хальхи пек сасӑ мӗн пулман, сасӑ вӑйлӑрах пулнӑ. Хавхаланса каласа парать ӗнтӗ. Хайхи мӗн пӗр варринче ларакан вӑтӑрпе ача сиксе тӑчӗ те тӗлӗнмелле ҫын вӗт-ха вӑл тет. Стажировался ӳснӗ вӑл тет. Эп калап, сирӗн ялта теп. Чӑнах-и? Хайхи ваттисем хӑйсем хушшинче калаҫма тытӑнчӗҫ. Чӑнах та пирӗн ялсем, пирӗн ялсем. Тӗрӗссипе каласан, ҫав тапхӑрччен хӑйсен ялӗнче Иван Яковлевич Яковлев ятлӑ чаплӑран чаплӑ чӑваш пулнине халӑх пӗлмен. Мӗн тарана пурӑнса ҫитнӗ-тӗр. Ҫакӑнсене калӑпӑр эсир халь ӗненме те йывӑр пуль. Тӑватӑм ҫул каялла Чӑваш халӑх пухӑвӗнче ҫак Иван Яковлевич Яковлев ялӗнчи шкул директорӗ килсе каласа пачӗ. Михаил Николаевич Юхма пырса пирӗн Иван Яковлевич Яковлев ҫине каласа париччен эпир пирӗн вӑл пирӗн ял ҫынни пулнине эпир пӗлмен те тет. Кайран вара ҫав тӗлпулу хыҫҫӑн ваттисемпе урамсем тӑрӑх ҫӳресе ун килӗштерне палӑртса тухрӑмӑр. Мӗнле кайран вӑл амӑшӗ унӑн ашшӗ малтанах вилнӗ, вӑл ҫуралсанах амӑшӗ вӑл ҫуралсан тӑваттӑмӗш кунне вилет. Ӑна тӑлӑхскере мӗн тӑванӗсем сӑмахлаҫ, вӑл тивӗҫлине палӑртса тухрӑмӑр. Вот ҫавӑн пек вот хальхи ҫынсен ҫавсене пӗлтсе тетӗп, ӑнланчӑр тетӗп. Унтан вара тӑвансем тӗлӗнмелле пысӑк уяв ирттертерсе савӑнап. Ҫакӑн пек чаплӑ уяв тума пултарнӑ. Ачасем мӗнле маттур, юрлама пӗлеҫҫӗ, ташлама пӗлеҫҫӗ. Питӗ маттур. Ӑна савӑнтартӑр. Эпир вара Чӑваш писателӗсен союзӗ сирӗн ялти ҫак маттур шкула паллӑ писатель Татьяна Нимакова тӑхӑрвунӑ ҫул тултарнине палӑртса кӗнекесем парнелес терӗмӗр. Вӑл ҫак кӗнекесем парнене мӗнпе пуҫтарнине те сире шкул директорне парасшӑн. Тавтапуҫ. Ҫавӑн пек тӗрлӗ-тӗрлӗ мероприятисене кайса чӑваш халӑхне каласа пани питӗ килӗшет. Пӗлместпӗр хӑш-пӗрисем чӑнах та. Ҫакна пӗлсен те и ачасем вӗрентме ҫавӑн пек кӗнекен мана калаҫма каласшӑн шкула. Эпир хамӑр писательсен союзӗ ҫумӗнче куна издательство, актив ятлӑ издательство. Эпир пин ытла кӗнеке кӑларнӑ. Пурте ҫутлӑх кӗнекисем, истори кӗнекисем. Вот ҫав выльӑх пине кӗмен кӗнекесене илсе килсе кунта выставка турӑмӑр. Пӑхӑр, ку кӗнекесене калӑпа эпӗ унта паман. Вӑл шутра мар, урӑх кӗнекесем. Ҫавӑнпа сире килӗшеҫҫӗ пуласси илме пултаратӑр. Ятарласа шкулта эпир кӗнекесене йӳнӗ хакпа сутатпӑр. Вот калӑпӑр, древние чӑваши, пин ҫулхи чӑваш халӑх историйӗ. Чӑваш халӑх хӑҫан пуҫланса кайнӑ, хӑҫанхи истори вӑл? Пирӗн эрӗчченхи улттӑмӗш ӗмӗртен пуҫласан пирӗн чӑваш халӑхӗн историйӗ курӑнса пырать. Пирӗн чӑваш патшисен ячӗсем, вӗсем портречӗсене тунӑ эпир. Пӗтӗмпех ҫав эпир ӑна кӑтартнӑ. Ҫав кӗнекене хӑйне кӑна мӗнле хальхи саманара ӗнтӗ вот тӗрлӗ халӑх историйӗсене пӗтӗм тӗнчере кӑсӑкланаҫҫӗ. Германире, Францире, Болгаринче, Венгринче, Турцинче, Казахстанра тӗрлӗ халӑх мӗншӗн калӑпӑр, кирек мӗнле халӑх историйӗ ҫырнӑ ҫӳле те ҫав кӗнекене Древний Чуваши кӗнекене асӑнаҫҫӗ. Ку пӗрре. Кайран тӗл пулу процесне пырса ҫав кӗнекене пӑхӑр, комиссине илсе пуҫаратӑр. Эпӗ алӑ пусса паратӑп. Ытларах унтан кӗнекесем. Халь вара эпӗ ҫакӑн пек чаплӑ тӗлпулу ирттернӗшӗн сирӗн маттуртан маттур учительсене эпӗ Писательсен союзӗн ҫакӑн пек грамотӑсене парасшӑн. Чи малтан паллах Герман Станиславович сире. Мӗншӗн эпӗ пӗлетӗп, ертӳҫӗрен килет, ертӳҫӗ мӗнле пулнинчен. Тӗрлӗ шкулсем эпӗ пулнӑ, ертӳҫӗ мӗнле пулнинчен ҫав тери килет. Ҫавӑнпа чӑн малтан ҫапла ҫырнӑ. Ӳнер шкулӗнчи шкула чунтан юратса аталантарса пынӑшӑн ачасене мӗн пӗчӗкрен писательсен хайлавӗсене юратма ырӑ кӑмӑлтан вӗрентсе пынишӗн, вӗрентес ӗҫре ӑста пулнӑшӑн, обществӑллӑ ӗҫре ӑнӑҫлӑ вӑй хурса пынишӗн савӑнса хисеп хучӗпе чыслать Чӑваш Республикин Писательсен союзӗ. Шӑтласах та тивӗҫтерсе. Вот мана чечек Вот теперь тавтапуҫ хӑвӑра. Тавтапуҫ. Унтан вара мӗне те пултӑр ӗнтӗ, ачасем мӗнле чӑвашла хитре калаҫаҫҫӗ. Хитре калаҫаҫҫӗ, пӗр тӗрлӗ шкулсенче пулнӑ, ҫавӑнпа Хӑш ҫине куҫҫуль тухать тесен чӑвашла кирлӗ пек калаҫма конечно, чӑвашла ӗнтӗ чӑваш ачисем. Тепӗр грамоти Надежда Валерьяновна Васильевна. Саубирӗн Надежда Валерьяновна Васильева чӑваш чӗлхипе вӗрентекен учитель терӗҫ мана. Чӑваш чӗлхипе Чӑваш чӗлхипе литература юратса вӗрентнӗшӗн Писателӗн хайлавӗсене ырӑ кӑмӑлтан тӗпчеме тӑрӑшнишӗн, маттурта ӗҫчен вӗренекенсене чӑваш культурине, чӑваш чӗлхине юратман тесе ҫырасшӑн пулнӑшӑн обществӑлла ҫырӑнасшӑн вӑй пулса пынӑшӑн Тепӗр грамоти вара каласа Галина Владимировна Чернована. Ачасене мӗн пӗчӗкрен писательсен хайлавӗсене юратма, хӑй кӑмӑлтан вӗрентсе пынишӗн, вӗрентес ӗҫре ӑста пулнишӗн, общество ыйтуса пынишӗн савӑнса Стало пирӗн Чернова Галина Владимировна. Тата тӑвансем пек лайӑх Кӑҫал кӑна эпир пӗр сирӗнпе шкулта пулнӑ. Паянхи тӗл пулман ӗмӗрлӗхе асра юлакан тӗл пулчӗ. Тавта пуҫах. Михаил Николаевич, сире те тав тума каласшӑн. Шкул коллективӗнчен, хӗрӗсенчен, тӑвансенчен сире ҫакӑн пек подарок чечек. Нумай пулмасть пирӗн шкул ҫакна эпир ӳстертӗмӗр 135 ҫул Пинер ячӗ шкул пулнине. Ҫав вӑхӑтра эпир питӗ нумай ручка кӑларнӑччӗ. Мана ӗнтӗ ман ручка юлнӑ вӗт хатӑнах тесе. Сире кӗтсе, сире шкул ҫак кунта ҫырнӑ Малушка русского журмашку с юбилеем 135-летием. И пӗтӗмпе кам килнӗ паян пир патне ҫавсене ручка саламласа подарок парам-ха эпӗ. Шкул коллективӗнчен. Вот ҫапла. Сире те обязательно. Сире те пурне те ҫапла парам-ха. Килӗр-ха. Так. Сирӗн пур-ха. Ара-ха кунта. Ҫырма кунта те пур. Кайра паратпӑр. Кайра пар. Ҫӳлте. Ҫавсене сӑмах паратпӑр. Федотовнӑна хисеплесе ӑна хисеп тума, чыс тума пуҫтарӑннӑ ҫынсене. Татьяна Федотовна ҫинчен каласан каламалли сӑмах питӗ нумай. Вӑл пирӗн ҫав типтерлӗ, ӑшӑ кӑмӑллӑ, ырӑ кӑмӑллӑ, сӑпайлӑ ҫын пулнӑ. Вӑл ман кӳршӗрех ӳснӗ. Ҫавӑнпа та ун пурнӑҫне эпӗ чылай пӗлетӗп тесе шутлатӑп. Вӑл каҫсерен вӑййа пырса кайнӑ чухне кантӑк хӗрринчен вӑрттӑн пӑхса юлаттӑмччӗ сахал мар. Паллах, Татьяна Федотовна хӑйӗн чун-чӗре сипетне, чыслӑхне ялан ҫӳлти шайра тытнӑ. Унӑн сӑввисем Тӑван ҫӗршыва, тӑван тавралӑха, тӑван яла юратни ҫинчен каласа параҫҫӗ. Янӑравлӑ та уҫӑ. Паллах, чи малтанах Вӑтакас ял ҫыннисен сӑнарӗсене вӑл ҫутатса панӑ. Эпир Татьяна Федотовнӑна хисеплетпӗр кӑна мар, эпир савӑнатпӑр ҫакӑн пек пӗчӗк ялтан ҫакӑн пек пысӑк чӗреллӗ, ӑслӑ, пултаруллӑ ҫын тухнишӗн эпир унпа, унпа мухтанатпӑр. Ҫавӑн пекех вӑл пирӗн ял ҫыннисене тӗп тема тесе каласан та юрать. Хамӑр ял ҫыннисене куллен кун пирӗн куҫ умӗнче ҫӳрекен ҫынсене сӑнласа панӑ тӑрӑшса. Ҫавӑн пекех сӑввисем те уҫӑ та янӑравлӑ. Вӑл халӑхран вӗренсе пынӑ тесе каласа хӑварас килет. Ҫавӑн пекех паллӑ чӑваш поэчӗсен, писателӗсен писателӗсенчен вӗренсе хӑйӗн ҫыравлӑхне туптанӑ. Халӗ эпир сире Вӑтакас ял ҫыннине сӑмах паратпӑр. Библиотекарь ятлӑ сӑвва Татьяна Федотовна пӗрле ӗҫленӗ, пӗрле пурӑннӑ Татьяна, ой, Надежда Михайловнӑна халалласа ҫырнӑ. Татьяна Федотовнӑпа эпир нумай ҫул пӗрле ӗҫлерӗмӗр. Вӑл ман чи активлӑ вулаканччӗ, чи активлӑ пулӑшаканччӗ. Ҫавӑнпа тен, мана халалласа вӑл хӑйӗн сӑввине шӑрҫаланӑ. Эп ҫуралнӑ чӑваш ялӗнче, Кивӗ Мӑнтӑр хресчен ҫемйинче. Юратнӑ пуль мӗн пӗчӗкрен кӗнеке те журнал таврашне. Ҫынсемпе ӗҫлеме пӗлӳ илтӗм Ҫӗрпӳри культпросвет шкулӗнче. 40 ҫула яхӑн тӑрӑшрӑм, ӗҫлерӗм тӑрӑшсах Вӑтакас ялӗнче. Тӗрлӗрен вӑйӑсем ирттереттӗм, хутшӑнаттӑм район конкурсне. Ҫынсене хаваслӑх кӳреттӗм, тӗрлӗрен ялсене ҫӳресе. Чун ӑшши те кунтах эп тупайтӑм. Килӗшсе Петровсен ҫемйине урӑхла та пулма, тен, пултарнӑ тиркемен пурнӑҫӑн шӑпине. Тата ҫакна каласа хӑварас килет. Татьяна Федотовна пирӗн ял историне тӗпчесе нумай енӗнчен кӑтартса панӑ. Эпир халӗ архивсене е вулав ҫурчӗсене ҫӳресе тӗпчесе ҫӳреместпӗр. Татьяна Федотовнӑн кӗнекисене уҫса пӑхсан унта пире валли мӗн тӗрлӗ материал ҫукка. Уявсем ирттернӗ чухне ачасем валли те пур, пысӑккисем валли те, вӑтакас уяв ирттернӗ чухне те ӑҫтан тупрӗ Людмила Ивановна ҫак материалсене тесе ыйтсан эпир калатпӑр, Татьяна Федотовнӑн кӗнекисем ҫинчен илнӗ эпир тесе калатпӑр эпир. Паллах ӗнтӗ, ял историне тӗпчени ку вӑл ҫав тери пӗлтерӗшлӗ. Мӗншӗн тесен вӑхӑт улшӑнса пынӑҫемӗн ватӑ ҫынсем уйрӑлса каяҫҫӗ, нумай самантсем пирӗн асра асран тухса ӳкеҫҫӗ. Апла пулсан вӗсене аса илни, ватӑ ҫынсене аса илни вӑл тӑван тавралӑх ҫинчен пӗлни, тӑван тавралӑхӑн йӑли-йӗркисене, тӑван ялӑн йӑли-йӗркисене пӗлни вӑл ҫамрӑк ӑрӑва тӗрӗс ҫитӗнтерме пулӑшать ӗнтӗ. Тата ӑнланатпӑр, ҫакӑн пек уявсене ирттерни ҫав тери пысӑк пысӑк пӗлтерӗшлӗ тесе каламалла ӗнтӗ. Ӑна та каласа хӑварас пулать. Эпир куратпӑр паянхи кун мӗн тӗрлӗ пысӑк ӗҫ тунӑ ҫакӑнта ҫакӑнта ӗҫлекен вӗрентекенсем. Ҫавӑн пекех Татьяна Федотовнӑн хӗрӗсем. Вӗсем питӗ нумай ӗҫ тӑваҫҫӗ Татьяна Федотовна манса каймалла мар тесе. Татьяна Федотовна хӗрӗсем Лариса Васильевна, Галина Васильевна, Людмила Васильевна тӑрӑшнипе ҫакӑнта пуҫтарнӑ эпир куратпӑр. Эпӗ халь хӑюлӑх илсе Вӑтакас ял ҫыннисен ячӗпе сире пурне те тав сӑмахӗсем каласа парӑҫ. Ҫакӑнта пуҫтарӑннисене пурне те. Пысӑк ӗҫ тунисӗр маттурсем. Халӗ вара эпир айккинче юлас мар терӗмӗр, икӗ юрӑ сире парнелесшӗн. Сӑвви Татьяна Федотовна Нимакован, кӗвви Олег Васильевич Дмитриевӑн Шупашкар пикисем тата тепӗр юрӑ Хороши весной саду цветочки. Ҫак юрра вара Татьяна Федотовна хӑй куҫарса йӗркеленӗ, чӑвашла куҫарнӑ. Пирӗн умра халӗ те Татьяна Федотовна ҫак юрра пӗр Вӑтакас уявӗнче тухса юрласа пани. чунӑм савӑнать. Ман илем таҫта инҫетре мар, чупса пырса кантӑкран шаккать. Тухсан эс урама, кӑшкӑрса калаҫма, савчӑ тунсӑхларӑм эп ялан. Тухсан эс урама, кӑшкӑрса калаҫма, савчӑ тунсӑхларӑм эп ялан. Еще лучше девушки весной Встретишь вечерочком, милом садочке, Сразу же становится весной. Встретишь вечерочком, милом садочке, Сразу же становится весной. Мӗнле сӑмах илет Федорова Татьяна Геннадьевна. Чӑваш чӗлхи уявӗпе сире ӑшшӑн саламлатӑп. Добрый день, уважаемые гости и участники мероприятия. Мне хочется зачитать одно, одни строки стихотворения Евгения Евтушенко. Людей неинтересных в мире нет. Их судьбы, как истории планет. И вот на нашей чувашской земле зажглась целая планета имени Татьяны Немаковой-Вознесенской. С чем мы и поздравляем всех и земляков, и самих себя. С тем, что мы ее знали все. 18 лет назад Национальная библиотека Чувашской Республики объявила республиканский конкурс под названием «Литературная Чувашия. Книга года». И вот первоначально Центральная библиотека собрала информацию о том, кто является самым читающим читателем у нас в районе. И библиотекарь Вознесенской библиотеки представила нам материал на Татьяну Федотовну. Далее мы послали этот материал в Республиканскую библиотеку, и где она завоевала первое место в номинации «Самый читающий читатель». Это было большое, конечно, для нее такой толчок. И с этого, наверное, ее момента началась именно активная творческая жизнь. Она была очень вдохновлена этим конкурсом. Когда мы собрались в Национальной библиотеке, все победители, она с удовольствием воспринимала все то, что происходит в этой жизни. И вот после этого она стала активным участником наших библиотечных мероприятий, творческих встреч с читателями района. Встречи проходили в деревне Шибулатово со школьниками Урмарской средней школы номер 1. И все ее воспринимали как удивительную женщину-поэтессу. Все, конечно, мы знаем, что ее стихи берутся именно из жизни, читаются очень легко и свободно. И вот я вновь просто хочу напомнить такие ее произведения. «Чунчере Туями», первая книжка, да? Вот я понимаю так. 2004 год. Далее, Таван Ялов «Чунаши», 2014 год. Все ее книги с автографами, они хранятся в нашей центральной библиотеке. И последняя книжка «Удам хыщен удам», 2019 год. И вот именно в этой книге она описывает те события, когда она стала самым читающим читателем всей Чувашии нашей. Конечно, вот она воспринимала жизнь и относилась с большим почтением и уважением к нашим землякам, к нашим писателям. Вот Конечно, поистине талант у нее есть. Писать такие стихи непросто, и они берутся от всей своей души. И я хочу тоже всем сидящим в этом зале пожелать здоровья, счастья. Ну а дочерям, наверное, подарить вот эту книжку, ежегодник такой, чтобы ваши тоже творческие задумки, идеи тоже исполнялись. А все книги имеются в нашей центральной библиотеке. С удовольствием можете прочитать, посмотреть. Маркова Роза Германовна сӑмах паратпӑр. Нумай каларӗҫ. Унта, конечно, ман тепӗр хут темиҫе года повторить тума та, конечно, ҫавах пулать. Питӗ нумай лайӑх каларӗ Людмила Васильевна. Ой, Людмила Ивановна Вазанова. Да. Людмила Ивановна Вазанова. Вӑл хӑй те учитель. Ҫак Пинер шкулӗнче тоже ӗҫленӗ, ытти шкулсенче нумай ӗҫленӗ. Филолог. Ҫавӑнпа вӑл калаҫма та питӗ лайӑх пӗлет. Пӗтӗмпех шӑкӑртса тухать пӗтӗм сӑмаххисем. Ҫавӑн пекех вӑл музыкӑпа вӗрентнӗ пирӗн Пинер шкулӗнче. Питӗ анлӑ, тарӑн шухӑшлӑ веҫ йӗркеллӗ каласа пачӗ чӑнах та. Эп калас сӑмахсене пӗтӗмпех каларӗ вӑл. Татьяна Федотовна, эп тоже, ну, ӑнлантӑр, наверное, эп те Нимакова, вӑл та Нимакова. Эпир тӑвансем, тем более вӑл пирӗн кума, манӑн упӑшка, вот вӗсен иккӗмӗш хӗрне Людмила Васильевна тытнӑ пулнӑ. Вӑл пирӗн Людмила Васильевна пирӗн хресна хӗр пулать. Вот. Эпир ҫавӑнпа унпа яланах пӗрле ӗҫсе ҫинӗ, калаҫнӑ, ӗҫленӗ. Вот Татьяна Федотовна ҫинчен калама пулнӑ чӑнах та ҫав таранччен сӑпайлӑ, типтерлӗ, ӑслӑ-тӑнлӑ, питӗ тарӑн шухӑшлӑ, тарӑн тавракурӑмлӑ хӗрарӑм пулнӑ. Вот ун, конечно, питӗ пысӑк талант, Турӑ панӑ талант. Вот халь кунта каларӗ хӗрӗ, Лариса Васильевна, икӗ-виҫӗ ҫулта чухнех ашшӗ ӑна кунне виҫӗ хутчен кӗл тума вӗрентнӗ, ҫавна вӗреннӗ. Хӗрача мӗн пӗчӗклерен, мӗн виличчен тенӗ пек ӗмӗр тӑршшӗпе Турра кӗлтуса, ӑна юратса пурӑннӑ. Ҫавӑнпа ӑна Турӑ илтнӗ. И ӑна ҫакӑн пек, наверное, талант панӑ, уйрӑм талант. Ку питӗ пысӑк талант, конечно. Ку пурин те пулмасть, ҫырас тесен те пулмасть. Мана, например, сӑмахран, ҫыр тесен те пӗр куплет сӑвӑ та ҫыраймастӑп, а он вилле шӑрҫа пек шӑкӑртатса тухнӑ ҫак сӑмахсем, ҫак тӑван яла, ял-йыша Ҫутҫанталӑка пӗтӗмпех сӑнласа панӑ вӑл ҫак мӗнсем ҫинче, сӑвӑсем ҫинче. Ҫавӑнпа ку Татьяна Федотовнӑпа эп те питӗ мухтанатӑп. Пирӗн тӑвансем мӗнле талантлӑ ҫын тесе яланах вот ытти ҫынсемпе те ҫав пек тӗл пулнӑччӗ, калаҫнӑччӗ, калаҫатпӑр, аса илетпӗр ҫак унӑн талантне, сӑмахне. Питӗ ҫынна пулӑшма тӑрӑшнӑ вӑл. Вот пирӗн пурнӑҫра, сӑмахран, сахал мар ҫавӑн пек мӗнсем, тӗлпулусем, ҫавӑн пек случайсем пулнӑ, что вӑл яланах пулӑшма тӑрӑшатчӗ. Эпӗ Вӑтакасра пурӑннӑ чухне тоже ачасем пӗчӗккӗ те ялан ачасене ҫавӑн пек пӑхма, илсе юлатчӗ. Хӑйӗн те ун чухне ачисем Манӗнчен питӗ ытлашши аслах та пулман, но кӑштах аслӑрах пулнӑ. Хӑйӗн те ачасем пур. Ман унта-кунта каймаллаччӗ. Часах вӑл вара илсе юлатчӗ. Ан пӑшӑрхан, Роза. Кайса кил спокойно. Хам пӑхап, тетчӗ. Хам пӑхап. Хӑйне те пӑхнӑ, манне те пӑхнӑ. Килте выльӑхсем те тытнӑ. Вот. Ҫемье пысӑк, пилӗк ача пулнӑ хӑйӗн те. Ачисем те пурте ӑслӑ-тӑнлӑ, ҫав таранччен лайӑх, кӑмӑллӑ, ӑслӑ-тӑнлӑ ачасем. Вот виҫӗ хӗр, виҫҫӗш те пысӑк пӗлӳ, аслӑ пӗлӳ илнӗ. Иккӗшӗ учитель, учительница. Вот Галина Васильевна, например, вӗсене пӗтӗмпех хам вӗрентнӗ тоже, хам учениксем. Ывӑлӗсене те вӗрентнӗ, питӗ тӑрӑшса вӗреннӗ вӗсем вӗреннӗ чухне. Тӑрӑшса ҫав таранччен отличниксем пулнӑ. Галина Васильевна аслине тоже хам вӗрентнӗ. Вӑл учительница. Вот, ӗмӗр учитель ӗҫлесе халь недавно вӑл пенсине тухнӑ. Людмила Васильевна врач. Ҫав таранччен тоже пысӑк талантлӑ врач. Лариса Васильевна тоже ман ученица пулнӑ, хам класра пулнӑ, математикӑпа тоже ӗмӗртӗшпе учитель пулса ӗҫленӗ. Юрий художник. Колледжра даже, а? Юрий художник. Юрий художник. Юрий художник, да. Вот, ну, недавно, конечно, вот тепӗр ывӑлӗ, Вове, ӑна тоже вӗрентнӗччӗ, мӗн пиллӗкмӗш класран тӑххӑрмӗш класс тӑваттӑмӗш класс пулнӑ тӑваттӑмӗш класран саккӑрмӗш класчен. Вот вӑл, конечно, уйрӑлса карӗ пирӗнрен ҫамрӑклах темелле. Ачисем те хӑй пекех питӗ талантлӑ, ҫав таранччен ырӑ кӑмӑллӑ, ҫынсене пулӑшма тӑрӑшаҫҫӗ ялан, сӑпайлӑ, амӑш пекех. Амӑш тоже питӗ сӑпайлӑ, ҫепӗҫ чӗлхеллӗ пулнӑ вӑл, ырӑ кӑмӑллӑ пулнӑ. Вот ҫавӑнпа ӑна Тавтапуҫ, конечно, тавтапуҫ унӑн ашшӗ-амӑшне ҫавӑн пек йӗркеллӗ лайӑх хӗрарӑм хӗрачаран хӗрарӑм ӳстернӗшӗн. Вот, яланах пирӗн ӑсра. Тата паян эп халь ҫак тӗлпулупа усӑ курса эп те ҫакӑн пек кӗнеке илсе килтӗм. Ку кӗнекен историйӗ, конечно, питӗ сакӑлтаклӑ та пулчӗ юлашки вӑхӑтра. Ку краткая история Шихобыловской школы. Ҫак шкул историне манӑн атте, папа ҫырнӑ ҫакна. Вот автор этой книги, значит, вот мой отец Егор Герман Егорович. Вӑл ӗҫленӗ пирӗн шкулта тоже, мӗн виличчен шкулта ӗҫленӗ. Шкул директорӗ пулнӑ вӑрҫӑ хыҫҫӑн, вӑрҫӑччен малтан. Енкасси шкулӗнче ӗҫленӗ те вӑл, вӑрҫа тухса кайнӑ Енкашки шкулӗнчен, математика, физика предмечӗпе пулнӑ. Вара вот ноябрь уйӑхӗнче 45-мӗш ҫулта килет те, ноябрьте уже сентябрь пуҫламӑшӗнче уже урӑх директор пока пуҫланӑ. Ун чухне сразу ӑна завуч шкула лартаҫҫӗ. А вара уже 46-мӗш ҫултан уже Вӑн августран уже директор школы ӗҫленӗ. И вот вӑл вара кайран ҫак 63-мӗш ҫулта кӑларчӗ. Кунта, конечно, ҫак кӗнеке ҫинче ӑна ал вӗҫҫӗн ҫырнӑ, конечно. Ун чухне 63-мӗш ҫулта мӗн те, ним те пулман. Но документсене, веҫ пӗтӗм ҫаксене историне мӗн пуҫламӑшӗнчен пуҫласа вӗҫне ҫак карточкӑсене мӗнсене веҫ вӑл хӑй Ун чухне ҫыру ҫырса илсе малтан ӗҫленӗ пӗрремӗш учитель, пӗрремӗш директор, шкул директорӗсене, ҫак Пинер шкулне веҫ вӑл ҫырса илсе ҫавӑн пек пуҫтарса, документсем пуҫтарса вара ҫырса панӑ. Вот, вот пӗрремӗш учитель. Унта, конечно, алпа ҫырнӑ, но нумай, питӗ нумай мӗнсем. Вот халь кунта тепӗр тухрӗ пирӗн Нимаков Василий Ефимович. Ку вӑл как раз халь Нимаков халь сирӗн дядя пулать, да? Вот, дядя. Вӑл пулнӑ пирӗн кунта директор школы. Фактически шкула, ҫак шкул ятне парас пулсан, ман шутпа, Нимаков Василий Ефимович ячӗпе памалла. Питӗ нумай ӗҫленӗ вӑл, питӗ нумай туса янӑ вӑл. Малтанхи пӗрремӗш директора учительсем каларӑмӑр кунта, вӗсем, конечно, уйрӑм ҫуртсенче, ялта камӑн ҫуртсене унта раскулач туса илнӗ, ҫавсем патӗнче пӗр, пӗр класса, теприте класса ҫӳренӗ. Уйрӑм пулман. 1900 1927 ҫулта вара шкул тума пуҫланӑ. Вот ҫавӑн хыҫҫӑн вара ҫакӑнта питӗ нумай Нимаков Василий Ефимович ӗҫӗ. Вӑл мӗн вӑрҫӑччен тенӗ пек кунта ӗҫленӗ. Вара вӑрҫӑ хыҫҫӑн ӑна илсе каяҫҫӗ вообще-то заведующий Урмарским РОНО. Заведующий Урмарский РОНОра ӗҫленӗ вӑл чылай. И вот вара Урмартан ӑна илсе каяҫҫӗ Министерство просвещения Чувашской ССР. Унта ӗҫленӗ вӑл, заместитель министр та ӗҫленӗ вӑл. Тоже Нимаков Васильевич, а? Хӑш ялсем пулнӑ? Вӑтакас пулнӑ? Вӑтакас пулни. А хӑш ялсем пулнӑ вӑл? Вӑтакас. Вӑтакас пулнӑ? Вӑтакас. Ку халь Валентин аппасӑн Василь. Ага. Сейчас калап сире. Нимаков Валентин аппасӑн ашшӗ Иван. Ой. Ефимович, Иван Ефимович. А ку? Василий Ефимович. Вот. Вӗсем пӗр тӑвансем пулнӑ. Федор Николаевичӑн дедушки тоже ҫаксем веҫ Дальше Нимаков Захар Ефимович веҫ ҫавсем пӗр тӑвансем вӗсем, пӗтӗм Нимаковсем. Вот. Федор Николаевичӑн аслашшӗ пулать. Ашшӗне питӗ ҫамрӑклах вӗлернӗ. Кулаксем ҫӗрле ҫывӑрнӑ чухне киле пырса чӗнсе кӑлараҫҫӗ те вара иккӗнтан пырса ӑна прям алкумӗнчех касса вӗлереҫҫӗ пуртӑпа. Мӗншӗн? Мӗншӗн тесен вӗсем ӗҫ питӗ колхоз тума, ӗнтӗ кулаксене хирӗҫлерех каланӑ та, вот вара пуян ҫынсем пырса ҫав пек ӑна вӗлернӗ. Ҫав сасса илтсе, ҫав сасса илтсе ҫӗрле чӗнсе кӑларнӑ. Малтан ашшӗ тухать, вара аслӑ ывӑлӗ тухать. Аслӑ ывӑлӗ тухать те ывӑлне те вӗлереҫҫӗ. Ҫав пӗр каҫра икӗ вилӗ сразу. А ку Федор Николаевичӑн ашшӗ Николай Федорович, ман пулатчӗ, хуняҫа пулать, а? Вӑл ун ҫине бомбардир пулнӑ. Юлать тӑлӑха. Иона пӑхса ӳстерет кайран именно Захар Ефимович. Вот Василий Ефимович вара варан Министерство просвещенийӗнче Чувашский Республикинчен каять этот куна илсе каҫҫӗ уже урӑх отрасльсене. Вот юлашки вӑхӑтра вӑл Хмельпромра нумай ӗҫленӗ Чӑваш Чуваш Хмельпромра, так Василий Ефимович. Вот вӑл Нимаков пирӗн Василий Ефимович Нимаков. А, а этот Татьяна Федотовна упӑшки Нимаков тоже Василий Иванович. Вӑл пулать уже ҫакӑн племянникӗ пулать ӗнтӗ. Иван Ефимович ачи. Вот ҫакӑнта питӗ нумай тоже вот карточкӑсем. Малтанхи ҫулта ӗҫленӗ. Ну, куратра карточкӑсем, конечно, питӗ тӗттӗм. Тепӗр ун чухне черно-белый. Хорошо было сохранить тунӑ-ха. Ун чухне тахҫан такам пӗр, пӗр фотографи пулнӑ. Эп астӑвап манпа ун чухне. Питӗ нумай мӗнсем, ҫырусем ҫыратчӗ янта. Ун чухне хальхи пек интернет пулман, телефон пулман. Таҫтан телефонпа адресне тупса ҫавсене веҫ пӗтӗмпе ярса, ҫырса ярса илсе пуҫтаратчӗ питӗ нумай карточкӑсем. И вот вара ҫакӑн пек ал вӗҫҫӗн ҫырнӑ вӑл вот ку ҫак пирӗн малтанхи шкул. Ун умӗнче ачасем вон мӗнле тӑхӑннӑ ун чухне. Ҫак вӑтӑрмӗш ҫулхи карточкӑсем, кусем ҫаксем иртнӗ ӗмӗрти. Вот. Вот ҫаксене. Вот малтанхи учительсем. Ку, конечно, пирӗн кайран уже Илья Петровичсем, кусене хамӑр уже пӗлетпӗр. Вот, вот коллектив последний вот кунта. Ку мансене Николай Николаевич тоже пӗлмелле. Вот ман папа кунта, этот директор школы ун чухне мӗнсем пулнӑ, мӑнтӑрсем. Так, Леонид Тимофеевич, Илья Петрович, вот юлашки папа ӗҫленӗ чухне кӗҫех утмӑлмӗш ҫулхи мӗн утмӑлмӗш ҫулхи коллектив. Видите, мӗн чухлӗ пулнӑ арҫын ҫаксем пурте мӗн ҫитмӗлмӗш ҫулта ӗҫлеме килтӗм те ҫур коллектив ҫав арҫын коллективсем, арҫын учительсемччӗ. Пӗтӗм ассӑн пулнӑ ҫав таранччен. Вӗсем лайӑх учительсем, талантлӑ учительсем, вӑрҫӑра пулнӑсем. Вот. Вот ҫак кӗнекене хальхи теперь сире парасшӑн истори, то есть музей школы валли, шкул музейне. Кӗне панӑ пулсан та пит лайӑх. Мана мӑнуксене, мӑнуксем мар уже, правнуксем пулаҫҫӗ, ҫавсене пӗлме тоже нумай ӗҫленӗ ун чухне ҫав таранччен. Паллах. Пӗр ҫын патне ҫыру ҫырса илме те ун чухне ҫав таранччен вӑхӑчӗ нумай пулнӑ. Адресне мӗнле шута тытмалла? Вӑт ҫаксем малтан пуҫланӑ, кайран веҫ сапаланса пӗтнӗ, Ҫапла. Тӗлӗнмелле вӑйлӑ ӗҫ. Тавтапуҫ, Роза Германовна. Эпир кунта иксӗмӗр ҫеҫ пӗлетпӗр ку истори пирки. Пурне те каламастпӑр Юрать, та. каламастпӑр. Пӑтрӗ пулчӗ. Пулнӑ. Тупӑннӑ. Ну, тупӑннӑ халь. Тупӑннӑ. Иш шкула пачӗ Роза Германовна. Тавтапуҫ, Роза Германовна. Халь теперь ҫакна куна. Эпир хамӑр ӗҫленӗ чухне, хам ӗҫленӗ чухне те пирӗн учитель истории, ой, учитель по краеведению, культура родного края. Ҫав учительница кашни ҫул ачасене ҫакӑнпа паллаштаратчӗ. Пӗр класне, например, хам вӗренме пуҫлать ҫав культура родного края. Ун хыҫҫӑн мана тытакан та пулмарӗ. Халь ҫакна вот Лариса Валерьяновна тоже кунта ларать. Халь, наверное, ун пек предмет ҫуккӑ пуль. Ҫуккӑ. Ну, чӑваш чӗлхи вӗрентекен ача, мӗне, что халь? Эп кунта Вот ҫав обязательно, конечно, паллаштармалла. Кунта не только шкул ҫеҫ, ял историне нумай ҫырса кӑтартнӑ малтан. Ял историне. Вот мӗнле пуҫланса кайнӑ ҫак, мӗнле каламалла, ҫутӑҫ ӗҫӗ Пинер ялӗнче пуҫланса кайнине, камсем патӗнче пуҫланнӑ, хӑш килте пуҫланисене питӗ, паллах, кусене килте пурӑннисене кунти ҫынсем патӗнче хаммест те ӑна. Но эп примерно пӗлеп расположение хӑш кӑштан мӗнле. Эпир хам вӗреннӗ чухне те пирӗн, вот, пожалуйста, Кирилл Станиславович, усӑ курмалла пултӑр. Усӑ курмалла. Чтобы не просто как Ҫапла пултӑр. Танда пуҫ сире. Сире. Значит, ку шкул Ҫурчӗн ӗҫченӗсем васкаҫҫӗ. Татьяна Нимаковна юрӑ парни параҫҫӗ. Тӑван ене, юратнӑ ялӑма халалласа йышӑнса илсемӗр юрӑ Тӑван ял. Йӑмраллӑ ялӑм, ҫуралнӑ кӗтесӗм, ӑнӑҫлӑ ларатӑп сӑран ураса. Кунта эпир ӳснӗ, ҫаран ҫийӗн чунна, таса ҫӑмӑл шывӗ пире сапса. Кунта эпир ӳснӗ, ҫаран ҫийӗн чунна, таса ҫӑмӑл шывӗ пире сапса. Аттеҫӗм кӗтет пек хамра умӗнче. Аннеҫӗм пӗҫернӗ хура ҫӑкӑр теҫҫӗ, тути ун нихҫан та каймасть асӑмран. Юратнӑ ман ялӑм, ҫуралнӑ кӗтесӗм, манмастӑп сана чӗрере упрасан. Юратнӑ ман ялӑм, ҫуралнӑ кӗтесӗм, манмастӑп сана чӗрере упрасан. Кам пуҫарнӑ? Кам пуҫарнӑ? Чӑвашла кам ҫырнӑ сӑввине? Ку деревня моя вырӑсларан Ӑнлантӑм, сӑмах те чӑвашла кам куҫарнӑ? Кам ҫырнӑ? Вот эпир ӑна мӗншле шырарӑмӑр. Пӗлместре ҫакна. Ан калаҫу. Ҫапла-и, лайӑх. Деревня моя чӑвашла Эпир ӑна Янкӑлчри районта праздник ҫак ял праздникӗ пулнӑ та, ҫавӑнта юрланӑ, эпир ӑна интернетра тупнӑ та, ҫавӑнтан вот Тӑвай районӗнче. Тӑвай. Тӑвай. Ядрин. А, Етӗрне. Етӗрне. Людмила Хавшинович Переводить Вот оставаться точно фамилия не, но чего Республикин писательсен союзӗн членне, Вӑрмар тӑрӑхӗнчи ҫыравҫӑна Татьяна Дорофеева бюрона сӑмах паратпӑр. Паян сцена ҫинче ачасем, улмуҫҫи парнисем, юрӑсем юрларӗҫ, сӑвӑсем каларӗҫ. Чӑнах та, вот мӗнле калас, пысӑк супермаркетсене кӗрсессӗн улмасем выртаҫҫӗ. Пӗри тепринчен хитре, анчах та тути ҫуккӑ. Чи тутлӑ улма вӑл килти пахчара. Ҫапла вара паян Татьяна Федотовна ачисем ҫине пӑхатӑп та шутлатӑп, чӑнах та улмуҫҫинчен нумаях килет-ҫке. Самый тутлӑ улмасем вӗсем хамӑр килти пахчара тӑван ҫӗр ҫинче ӳсекен улмуҫҫи ҫинчен пулакансем. Татьяна Федотовнӑпа эпир нумай район тӑрӑх та ҫӳренӗ, Кавалта пултӑмӑр, ытти ялсенче те. Питӗ тӗлӗнтеретчӗ. Возрасте пысӑк пулнӑ пулсассӑн та вӑл пурнӑҫа чун-чӗререн юрататчӗ. Ун ӑшӗнче ҫавӑн чул чӑвашла калама пӗлместӗп ӗнтӗ, энерги пурччӗ. Вӑй-хал. Вӑй-хал. Ун вӑй-халне пӑхсассӑн эпир унӑн мӑнукӗ, мӑнукӗ пулнӑ май та пӑхаттӑмччӗ те унтан хавхаланса, вӑй-хӑватлӑ пулса ҫунатлӑ пулаттӑмӑрччӗ хамӑр та. Ачисем ҫине пӑхсассӑн чӑнах та амӑшӗ мӗнле пулнине паллӑ. Эп хамӑн ывӑла та пӗрмай калатӑп. Эс мӗн калаҫни, эс мӗн туни, хӑвна мӗнле тытни вӑл веҫ сан аҫу-аннӳ мӗнле пулнине каласа парать. Ачасем пирӗн тӗкер теҫҫӗ-ҫке-ха, вырӑсла зеркало, дети наше зеркало. Вара ҫавӑнпа халь ачисем ҫине пӑхсассӑн Татьяна Федотовна чӑнах та мӗнле сӑпайлӑ, мӗнле ӑслӑ-тӑнлӑ, типтерлӗ пулнине палӑртма пулать. Ҫакӑнта фотосем ҫинче лайӑх пӑхмарӑм-ха. Ну, унччен стенгазета кӑларни ҫинче курнӑччӗ, вӑл йӗлтӗрпе те чупатчӗ. Вӑл килти тренажерсемпе те ҫӳретчӗ, пурӑнма тӑрӑшнӑ. Сӑввисене илтрӗр-и? Кашни сӑввинчех хресчен ҫинчен, ҫӗр ҫинчен, тӑван ял ҫинчен, юратнӑ ҫыннӑмӑр ҫинчен ҫыратчӗ. Чӑнах та, Татьяна Федотовна тутлӑ улмуҫҫи тӑван килти, килти пахчара тӑван ҫӗр ҫинчи улмуҫҫи, улмуҫҫи пулса сӑввисене те пултарулӑх пултаруллӑ сӑввисенче те, ачисенче те, хӑй пурнӑҫра ҫӗр ҫинче йӗр хӑварнӑ тӑрӑх та тутлӑ улмуҫҫи пулнине пӗлме пулать. Ачисене те ырлас килет. Татьяна Федотовна пирӗн асӑмӑра юлтӑр тесе чӑнах та нумай тӑваҫҫӗ. Паян тата ачисене те тав сӑмахӗ калас килет. И шкул директорӗсене, директорне, учительсене пурне те, ачасем те маттурсем, чӑнах та пысӑк уяв. Татьяна Федотовна ӗмӗрлӗхех пирӗн асӑмра юлать. Тавтапуҫ. Чӑваш писателӗсен союзӗн правлени пайташӗ Юрий Петров Сантус Анат сӑмах илет. Уяв ячӗпе пурне те. Ку шкулта эп хальччен пулса курман. Халь килетӗм те пӑхап та шкул ҫине. Эсир ҫак шкула кӗрсе кашни кунах хура уяври пек туятӑр пулин те. Кӗрсе калатпӑр ҫак сӑмаха. Тултан пӑхсан та, шалтан пӑхсан та ҫапла. Чӑн-чӑн уяври пек. Маттурсем пурте. Маттур халӑх пурӑнать кунта. Шкулта материал та курса пӑхса пулин те. Ҫак тӑрӑхра та маттур ҫынсем пурӑнаҫҫӗ, пӗлнӗ тӑрӑх. Арапуҫ ҫынни, ҫавӑнпа пӗлетӗп. Ҫавсенчен пӗри Паянхи уяв хуҫи Татьяна Федотовна Немакова. Вот шел пулин те унпа калаҫса курман. Но анчах та эп ӑна пӗлет тесе калатӑп. Мана Лариса ун кӗнекине панӑччӗ парнеленӗччӗ пӗлтӗр. Ҫавна вуласа кунта. Унта хӑй пирки ҫырман вӑл, а ӗҫӗсем тӑрӑх пӗлеп кӑна. Вӑл та мӑшӑр питӗ ҫителӗклӗ пулать ҫав япала. Онна кӗскен каласан, целый энциклопеди мар ҫак кӗнекене. Ӑн ҫук япала ҫук унта. Мӑн качан пуҫласа пысӑк ҫын таранах пулнӑ. Пӗтӗмпех ҫырса пӗтернӗ унта. Ҫырманни ҫук кунта. Ӗҫ пирки те, вӗренӳ пирки те, лайӑххи пирки те, япӑххи пирки те. Пӗтӗмпех, пӗтӗмпех, пӗтӗмпех. Ҫавӑнпа та энциклопеди тетӗп эп ӑна. Ӗҫӗсем хатта тӗрӗ ҫинче курни пек курнаҫҫӗ, ун ӗҫӗсем пӗтӗмпех ӗнтӗ. Пурте пӗрле курнаҫҫӗ. А чӑваш тӗрри вӑл пирӗн тӗнчере паллӑ паллӑ терӗ вӑл. Ҫавӑнпа пирӗн мухтавлӑ лучше тӗрӗ пулнӑ, мухтав пӗр пирӗн. И ҫавӑнпа пирӗн те пурте тӗллев пулнӑ. Ҫавӑнпа ҫапларах ҫырнӑ ӑна. Чӑваш тӗррипе танлаштарса. Чӑваш тесен илтмен теме пит юратнӑ хӑшӗсем, тем тесен те ҫавнах пенӗ, пуҫ каҫӑрта шутлисем. Пӑлхар ятпа вӑл ҫӳренӗ, Купрат патша пулнӑ чух, Атӑл ҫинчи пӑлхар пулнӑ, тӗнчере те чапра чух. Пурнӑҫ ҫулӗ тӑрӑх утса тем те курнӑ чӑвашсем, перочченех ҫыру туса йӗр хӑварнӑ ҫак ҫынсем. Ҫулӗ ҫинче юр юрланӑ, халь тӗрлеҫҫӗ хӗрӗсем, халь ҫеҫ мар-ха, пит авал та ҫапла ҫырнӑ несӗлсем. Пурпӗр ҫыру ҫук ун тенӗ, кукӑр курас текенсем, чӑваш йӑваш текеленӗ, хӑйсем ҫук ҫеҫ чух айвансем. Чӑн та ҫакна ҫумра пулса чӑваш ӗтмен нихӑҫан, пур ӗҫе те таса туса чапра пулнӑ вӑл ялан. Халь чӑваша пит ырлаҫҫӗ, теҫ те теҫҫӗ халӑхсем, ун тӗрри те вӑйлӑ теҫҫӗ, тытса пӑхса ыр ҫынсем. Тӗрӗсӗнче хӑй вӑл теҫҫӗ, тӗнчипелех ӑсчахсем, кун пек илем курман теҫҫӗ хайхи тӗнче ҫыннисем. Вӑт ҫапларех кӑларах пулкин паянхи герой. Эсир те кая мар пӗрре те, эсир те пурте пурте питӗ маттур, ҫапла пурӑнмалла пултарсем пурин те. Чӑваш Республикин тата Раҫҫей Федерацийӗн тава тивӗҫлӗ ял хуҫалӑх ӗҫченне Ванеркин Николай Григорьевича сӑмах паратпӑр. Ыр кун пултӑр, хисеплӗ хӑнасем, тӑвансем, ял-йышсем, учительсем, шкул ачисем пурне те ҫакӑнта май пулнӑ ятпа ҫывӑх тӑвансенчен пурне те тав сӑмахӗ калас килет. Пурне те питӗ пысӑк тав сӑмахӗ. Мӗншӗн тесен эсир пурте ҫакӑнта килӗр хӑвӑрӑн вӑхӑтсем те хӑвӑрӑн вӑхӑтсем те сахалтарах пулӗ, но ҫакӑнта вӑхӑт тупса эсир пурте килнӗшӗн тепӗр хут тавтапуҫ. Кӑштах чарӑнса тӑрсассӑн Татьяна Федотовна вӑл вӗсем пилӗк ача пулнӑ. Ҫав пилӗк ача хушшинче вӗсем пурте пилӗкӗшне питӗ тӑнлӑ пулнӑ. Ну, Татьяна Федотовнӑн он урӑхла пулнӑ. Вӑл ӗнтӗ, мӗнле каламалла, ял хуҫалӑхӗнче те ӗҫленӗ, универсаллӑ ҫын пулнӑ. Ял ӗҫӗсене те тунӑ. Вӑл сывлӑх чӗртес енӗпе те питӗ нумай ӗҫленӗ. Ҫавӑн пекех культура енӗпе те пысӑк ӗҫсем туса пынӑ. И ҫав вӑхӑтрах вӑл тупнӑ, ҫав вӑхӑтрах тупнӑ кӗнекесене те кӑларма, сӑввисене те ҫырма. Ҫав пек питӗ маттур, питӗ пултаруллӑ ҫын пулнӑ. Пилӗк ача ӳстернӗ. Ҫав пилӗк ача ҫуралнӑ вӗсем, пилӗк ача хушшинче вӗсен пурин те пилӗкшер ача пулнӑ. Пилӗкшер ача, 25-ӗн. Получается, ҫав 25-ӗн пиллӗкӗшӗ ӗнтӗ Татьяна Федотовнӑн, и тепӗр ҫирӗмӗшӗ, эпир 20 ача ӗнтӗ пулатпӑр. Двоюродныйсем. Ҫирӗм ача. Вот. Мӗнле каламалла? Татьяна ҫав ӗнтӗ ҫирӗм ачана тата хӑйӗн пилӗк ачине ӳстернӗ тата ҫав ҫирӗм ачана тата пулӑшма пултарнӑ. Питӗ вӑйлӑ, питӗ маттур, ҫав пек интереслӗ ҫын пулнӑ. Ачисемпе те, вот каларӗҫ только, пилӗкӗш те, пурне те пысӑк тӑн панӑ, вӗрентнӗ, ӗҫлеме вӗрентнӗ. Учительсем, художниксем, паян врачсем, вот достойный ҫынсем пирӗн обществӑра пурӑнаҫҫӗ. Вот ҫавӑнпа та ҫӗршыва, хамӑрӑн юратнӑ ҫӗршыва лайӑх ачасем ӳстерсе панӑ, так что тӗлӗнмелле. Ҫавӑнпа та савӑнатпӑр, мухтанатпӑр. Пурне те тавтапуҫ тепӗр хут. Вот ҫавӑнта ҫакӑнта паян тоже чӗннӗшӗн, ну, организаторсене особо, организаторсене пӗлтерсессӗн вӗсем ман питӗ лайӑх кун ирттерчӗҫ. Ҫак кунпа савӑнмалла. Тепӗр пысӑк тавтапуҫ сире. Халӗ вара сӑмах паратпӑр Татьяна Нимаковӑна паллӑ ҫырнӑ «Вознесенская дочь» юрӑ авторне Родионов Иван Ивановича. Ырӑ кун пурне те уяв ячӗпе саламлатӑп. Татьяна Нимаковӑн пӗрремӗш кӗнекене вуласан «Чун-чӗре туйӑмӗ» ятлӑ кӗнеке вула темҫе кӑна пӗрре ҫеҫ мар, темҫе раз та вуланӑ. Вара эп ӑна еще. Хӗрлӗ Ялав хаҫатӗнче сӑвӑ кӑларнӑ, ҫав сӑвӑна кӑларнӑ, фотографине кӑларнӑ. Вара кун ҫинчен сӑвӑ ҫырас терӗм. Сӑвӑ ӗнтӗ юрлатса. Вырӑсла ҫырнӑ кӑна. Ну, тӗрӗссипе каласан, ӗнтӗ эп мухтанмастӑп, эп суймастӑп. Эп ҫав сӑвӑна ҫырнӑ чухне ман куҫҫуль тухатчӗ. Вӑл, потому что мӗнле калас, куҫҫуль тухса. И сӑвви те лайӑх пулчӗ темелле ӗнтӗ. Эп ӑна ҫав юрра эпна икӗ ҫул калла Пӑтакас праздникӗнче юрласа панӑ. Ун халӑх питӗ килӗштерчӗҫ ӗнтӗ. Вот ҫавна каласшӑн вӑл ҫав пӑхма паллӑ ҫул. Пурне те тавтапуҫ вӗсемшӗн. Тимакова на халалланӑ юрӑ Вӑтакас хӗрӗ. Сӑвви Родионов Иван Ивановичӑн, кӗвви Сорокин Анатолий Семеновичӑн, юрлаканӗ Трифонова Ирина Валерьевна. Вознесенский весна, зеленеет трава, протекает река, и цветут там цветы. Пусть проходят года, будем помнить всегда. Вознесенская дочь родилась в Маяты. Вознесенская дочь родилась в Маяты, Белый голубь летел, расцветали цветы, Родилась звезда, Вознесенская дочь, Осчастливила всех в эту звездную ночь. Вознесенская дочь родилась в Маяты, Белый голубь летел, расцветали цветы, Родилась звезда, Вознесенская дочь, Осчастливила всех в эту звездную ночь. Возрастала она, боевая была, Здесь девчонка растет под звездою тельца, Станет лучшей она, прошептала звезда, Будет помнить о ней в Вознесенске всегда. Вознесенская дочь родилась у Маяты, Белый голубь летел, расцветали цветы, Родилась звезда, Вознесенская дочь, Осчастливила всех в эту звездную ночь. Вознесенский весна, здесь светлее луна. Все мы помним тебя, для нас ты как звезда. Вознесенская дочь, ты ушла навсегда. Будет трудно в душе, без тебя нам всегда. Вознесенская дочь родилась в Маяты, Белый голубь летел, расцветали цветы, Родилась звезда, Вознесенская дочь, Осчастливила всех в эту звездную ночь. Вознесенская дочь родилась в Маяты, Белый голубь летел, расцветали цветы, Родилась звезда, Вознесенская дочь, Осчастливила всех. те ҫитрӗ. Чи юлашкинчен халӗ эпӗ Татьяна Нимакова Несынская хӗрне Галина Васильевна сӑмах парас килет. Питӗ поход. Паянхи уяв чӑннипех те питӗ пысӑк шайра иртрӗ. Чӑваш чӗлхи уявӗ кунӗ. Ачасем питӗ хитре хӑйсен чӑвашлӑхне кӑтартрӗҫ. Питӗ илемлӗ хитре сӑвӑсем вуларӗҫ. Ҫавӑн пекех ҫакна май ӗнтӗ пӗрле эпир хамӑрӑн аннен ҫывхарса килекен ҫуралнӑ кунӗ ячӗпе пӗрле шкул коллективӗпе, ачасемпе, тӑвансемпе ҫакӑнта пӗрле уяв ирттерес тесе шутларӑмӑр. Ҫак уява ирттерме хутшӑннӑ пӗтӗм шкул ачисене. Вӗсем хӑйсен пултарулӑхне кӑтартнине эпир курса савӑнтӑмӑр. Шкул коллективӗ ҫав таранччен маттур, ҫав таранччен пултаруллӑ. Ҫавӑн пекех эп кунта уже пӗрремӗш раз мар, иккӗмӗш хут. Ҫак коллектив ҫакӑн пек лайӑх шайра пулнине, вӗсем хӑйсене лайӑххине анчах кӑтартнипе ҫак шкул юбилейӗнче те куртӑм. Питӗ савӑнатӑп. Эп ҫак шкулта вӗреннӗ, ҫак шкула ҫӳренӗ. Ҫавӑн пекех Герман Станиславович сире, сирӗн командӑна эсир ертсе пыракан шкул коллективне питӗ пысӑк тав сӑмахӗ калатӑп. Ҫавӑн пекех паянхи уява ирттерме килнӗ пысӑк шайри хӑнасене, хуларан килнӗ, Шупашкартан килнӗ хӑнасене, районтан килнӗ хӑнасене, ҫавӑн пекех пур тӑвансене те ҫакӑнта пухӑннӑ тӑвансене чун-чӗререн хамӑрӑн хамӑрӑн кил-йыш ячӗпе чун-чӗререн пуҫ тайса тӑвӑпӑр. Уяв икӗ пайран тӑчӗ. Пӗрремӗшӗ вӑл чӑваш чӗлхи кунне халалланӑ. Мӗншӗн тесессӗн паянхи кун Иван Яковлевич Яковлевич ҫуралнӑ кунӗ. Уже 1993 ҫултанпа ҫак уява ирттереҫҫӗ Чӑвашра. Кашни шкулта, хула хамӑр Чӑваш Республикинче кӑна мар, Супман ытти тулаш енче те ҫак уява ирттереҫҫӗ. Ҫавӑнпа та килнӗ хӑнасене пире сума суса килнӗшӗн питӗ тав сӑмахӗ калас килет. Герман Станиславович та вӑхӑт тупса ҫак уява хутшӑнма пултарчӗ. Паян ӗнер ирхине вӑл каймалла тетчӗ. Вӑхӑт тупса килнӗшӗн кунне те ҫав тери питӗ тав сӑмахӗ калас килет. Тавтапуҫ.